Сан хаттар муха ду аьлча, хӀинца со волчу балха тӀехь со сов ву со, хӀокху сан позиция, эр ду. ТӀаккха цхьа наггахь зударшна тӀехбовла я цхьа хаттар до цара, иза балхах лаьцна хаттар хуьлу, тӀаккха максимально оцу дийнахь 6 сахьтехь болх бечу хенахь и къамел цхьа уггар дукха 3 минотехь хуьлу, кхечу разнаш и къамелаш еш, деш, хаттаршна жоп луш. ТӀаккха оцу балха доккхуш долу ахча хьарам хир дуй, иштта хилча цигахь ситуаци? Давай. ХӀун деш ву? ХӀун болх беш ву, бай? Дийца цхьа подробнош оьшуш яц, боху цхьа зударшка хаттарш дан дезаш. Хьо нисло дела боху дара сайн. А, со офис чохь ву. ШариӀат бехкамаш лардичахьана, зуда и стаг, вайн цхьа хӀума хаа деза, ша, масалан, хӀинца зуда хьалаьцча, зудчун аз ша Ӏоврат дац иза. Цуьнан аз хезча хьарам долуш, цуьнан аз хазар хьарам долуш дац. Амма зуда шен аз лардан дезаш ю. КӀаддарх, кхидерг цхьа шен даг чохь цамгар йолуш волу стагана вон хӀума дагадогӀур долуш, вон ойла дагайогӀур йолуш, цуьнца шен аз кӀаддина хӀума лело йиш яц цуьнан. Амма хьаштало хилча, масалан, йохк-эцар еш хилийла, я цхьана больница чохь охранехь ву хьо, масалан, боху, цу чу, примерно, чу цхьа зуда еа, цу чу зуда еана, цо иштта цхьа хьенех доктор миччохь ву олий. Ну, обычно хоттуш хуьлу хьуна кабинет муьлуг ю олий. Цхьа хьаштало йолуша, хьоьга цхьа хаттар дина, оцу хаттарна ахь жоп делла, кхин хӀума дацахь, иза хьарам ду аьлла хӀума дац цига. Хьаштало йолуш болу барам буй, иза, цо хьан шен хьаштало йолу дела хаттар до, ахьа цунна хаттарна жоп ло, всё, цу тӀехь хьайн дӀадерзо-кх ахь хьайн къамел, забарш а ца еш, я цуьнгара номерш а ца йоьхуш, кхидерг ца хуьлий, последствеш цу тӀе воцуш долу хӀуманаш тӀе а ца воцуш. Хьаштало йолчу барамехь сацо дезаш ду. Абу-Къадам, кхин цхьа хӀума хоттур дара ас. И саг велча доккхуш долу сагӀа дац, и обязательно и нах вовшах а тоьхна, даккха дезаш ду, я цхьа бежана еана, и сагӀа дӀасадаьккхича мегаш ду. Уггар хьалха, сагӀа ша велла стагана тӀера сагӀа даккхар, цунна тӀера сагӀа далар пайда буй цхьа а кепара аьлча, иза Ӏеламнехан барт хилла хӀуманна юкъадогӀуш ду, велла стагана тӀера ахь сагӀина елла йолу хӀума, иза цунна ял хуьлуш ю цунах аьлла. И сагӀа дӀакхачар ду, и сагӀанца йолуш долу хӀума. Амма и сагӀа нийса даккха деза, и сагӀа нийса даккха деза. ТӀаккха тахана вай наха лелош долу Ӏадате лаьцна. Стаг велча, стаг велча кертахьа, тӀаккха вуьрдашка хьаьжна а хуьлу иза, диъ де буьйса дӀадаьлча, диъ де буьйса даьлча, сагӀа доккху, масалан, цул тӀаьхьа кӀира даьллачу хенахь каше бовла олий, хӀума до, цул тӀаьхьа 40 де, 42 де ду те, 42 дара иза, хӀинца билггал дага ца до, амма цхьа хан ю-кх цигахь, 42 де далахь, или 52 де далахь кхаьчча велла стаг олий. Цу хенахь сагӀа доккхуш, иштта и денош билгал а дохуша, и хӀума леладар, иза Ӏелимнаха суннатехь деана дац иза. И мелхо и сагӀанаш дахар дуьйцуш долу, аьлча а велла стаг дӀаволлар дуьйцучохь, оцу тезетахь лелош доцу, нийса доцу хӀуманаш дуьйцучохь, Ӏелимнаха хьахдеш масал даладечу хӀуманашах ду иза. ШафиӀи мазхӀабехь ду, кхечанхьа а ду. И велла стагана тӀера иштта денош детташ сагӀанаш дахар. ТӀаккха и сагӀа хьанна дала дезаш ду? СагӀа луш верг мила ву? Миска стаг ву. ТӀаккха и сагӀа доккху аьлла тахана хьа а балабо я и муьридаш, царна даа до иза. Царна хьан хетахь, царна дукхахболчарна делча и сагӀа хир долуш нах бац уьш, я сагӀане хьашт йолуш нах бац, масалан. Цундела и сагӀа нийса даккха дезаш ду. И сагӀа миска стагана дала дезаш ду. Бежана йойлахь, я кхидерг уьстагӀ бойлахь, бен дац, я наха юуш йолу, цу махкахь юуш долу рицкъ, ялта муьлхха а долуш долу дуга эцойлахь, гречка эцойлахь, гарза эцойлахь, эца а эцна, иштта цу стагана тӀера нийят дина, цунна ял хилийта АллахӀе дуьхьа, и дӀадоькъу-кх ахь. Иза уггар а гӀолехь дерг и ду-кх, миска стагана, хьакъ долуш волу стагана и сагӀа далар. Нийса дерг и ду. И жамаӀат ламаз дечу хенахь, и Ӏуьйра ламази, маьркӀажи, пхьуьйра ламаз, кхаа ламазехь, оцу имамо чӀогӀа Фатихьат доьшу цо, юха амин аьллачул тӀаьхьа юха шен сурат деша дӀаволало и. ТӀаккха шина ракаӀатехь хьо хӀума деша а ца доьшуш, ӀатӀе везий цигахь? ЧӀогӀа доьшучохь боху ахь имамо? ХӀаъ, и хьалхалера ши ракаӀат ду и хьалхара. Оцу шина ракаӀатехь хӀума деша а ца доьшуш, ӀатӀе везий? Веза, иза нийсо дерг, имамо чӀогӀа доьшучу хенахь, сахьабашкара а даьхкина дуккха къамелаш ду цу хьокъехь, Фатихьат имамо чӀогӀа доьшучу хенахь ца доьшура аьлла, тӀаккха имам ма шена тӀаьхьаваза ву, имам доьшуш дерг тӀаьхьахӀиттинчарна дешар ду бохуш делахь, хӀоранна а шен-шен агӀора некъ бу цигахь, тӀаккха цхьаболчара хьалаьцнарг Фатихьат ца деш ламаз ма дац аьлларг, иза общем ду аьлла, билгалдоккху Ӏеламнаха, и Фатихьат деша деза, деша оьшуш дац аьллачара. Иза массо а ламазехь основа ю иза олий. Амма хӀокху меттехь жамаӀатаца ламаз дечу хенахь цуьнах шен хьакъаьстина некъ бу. Цундела имамо Фатихьат чӀогӀа доьшучу хенахь цуьнга ладугӀур ду. ТӀаккха имам Фатихьат деш ваьллачул тӀаьхьа цунна гӀолехь дерг цу тӀаьххье шен сурат дӀадешар ду. ТӀаккха хьо хьайн Къуръан тӀехь цуьнга ладогӀа дезаш ма ву хьо. АллахӀ Дала Къуръан доьшучу хенахь цуьнга ладогӀа боху. Имам Ахьмада, тӀаккха иза ламаз тӀехь ду иза аьлла цара. Ламаз тӀехь ду иза аьлла. Имам Ахьмадица кхин цхьаъ вара, дага ца гӀо суна, и аьлларг, иза Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду, оцу аятехь лууш дерг ламаз тӀехь Фатихьат, Къуръан доьшучу хенахь ладогӀа бохург ду иза аьлла цара. Цундела имамо Фатихьат чӀогӀа доьшучу, имамо Фатихьат делахь кхидолу Къуръан доьшуш, цуьнга ладугӀур ду тӀаьхьахӀоьттинчо. ХӀокху цхьа ваша хоьттуш, короче, никах деш, маьждиг чохь никах дина ша боху, йоӀ дин тӀе эцна ю, тӀаккха и имам вуй, и никах деш волу. Цо иза ша вали а гӀоьттина. Юха цхьа свидетель чувалийра боху цо цига. ТӀаккха и ши свидетель лоруш вуй боху, и имамий, и чувалийна свидетелий, кхин цхьа а вацара боху шай хӀусамнене. ТӀаккха иза никах лорий боху цо. И никах, тӀаккха нахала даьккхиний цара шайн дина аьлла кхидӀа? ХӀаъ, даьккхина маьждиг чохь хилла кхин нах а хилла, ну, далахь отдельно чубоьллуш хӀорш бу бара, имам а ву, юха и цхьа свидетель а ву, юха и ша ялуш ерг, ялийнарг. И да, иза никах хуьлуш дуй цунах бохуш, сагатдеш ву и. Никах гӀолехь, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь ма цара шиъ теш хила веза, шиъ теш хила, и зуда ялош верг а, оцу йоӀа вали а, шиъ теш а, виъ стаг хуьлу цигахь, и виъ стаг хила везаш ву. Делахь цхьаболчара и теш ца хилчи, масалан, и цхьа теш, я цхьа теш ца хилчи, и никахь къайлаха ца хилийта, нахала даккхар ю Ӏалашо, цундела и никахь нахана оцу стаго, цуьнан зуда юй хууш, цо и ялийний хууш, иза нахана юкъахь девзаш делахь, иза кхачам болуш ду аьлла. Цунах иштта ахь ма бохху куьцахь цара никахь динехь, иза юха кего а оьшуш дац, и никахь нийса ду, иншаллахӀ. Абу Къудама, хӀинца хьалхо хилла долу хаттарх цхьа хӀуманна тӀекхиа лаьаш, ала лаьаш висарх со, и ламазах лаьцнарг. И ламаз Фатихьат деш дацахь, хуьлуш дац бохучун тӀаккха. РукуӀе хьо тӀаьхьакхиахь, эццехь а деш а ма дац и тӀаккха. И амин ма олу, амин аьллачу хенахь чӀогӀа дуьйшехь боху догӀу Абу Къудама. ТӀаккха и амин бохург и тен ду и хьалха волчу чӀогӀа дешчу хенахь. ТӀаккха хӀинца ахь ма-аллара, и Ахьмадигара диъна бохуш дерг, и Къуръан дуьйшехь ладугӀу алара, и ламаз хьокъехь доьссина аьлла ду иза, и цхьаболчеран чӀогӀа ца кхетам хуьлу-кх цунах. И муха эр дара ахь хӀинца, рукуӀе вахчий бохург а, и амин аьлла бохучунна а, и Фатихьа чӀогӀа дуьйшехь ладугӀуш дезаш хилар боху хьуна аса. РукуӀе вахча тоже, рукуӀехь ваъ волуш имам, рукуӀехь волуш тӀехӀоьттинехь цунна иза, и ламаз дӀа а дихкина, такбиратул ихьрам боху, ламаз дӀадихкина, ният дина, Аллаху акбар аьлла, и такбир дина, и имам рукуӀера хьалавалале, и цунна тӀехӀоьттинехь, и первый ракаӀата, иза и Фатихьат имамо дӀахьуш ду-кх цунна иза. Аьлча и тӀера догӀуш ду цунна, цу хьокъехь деана хьадис ду ша, иштта сахьабичо динчу хенахь, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза магадина хилла. Делахь цо хӀун дина хилла, шен ламазан тӀаьхьа ца вуьсу, могӀара юкъа кхачале, и ламаз дӀа а дихкина, рукуӀе вахана, могӀа юккъе вахана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахьа хаьттина цуьнга, иштта хӀун дара ахь динарг, иштта ламазан рукуӀ дина. Иштта юха ма делахь иза аьлла. Цхьаболчара цара и Фатихьа деша деза бохучара, и юха ма делахь боху, и Фатихьа а ца доьшуш, иштта хӀума ма делахь бохург ду иза аьлла. ХӀан, цигахьа дегга вукхара иза хӀун боху, и Фатихьа ма дешалахь бохург дац, иштта хьо и яхьара могӀаре дӀа а хӀоьттина, ламаз дӀа ма дехка бохург ду иза аьлла цара. ХӀаъ. ШолгӀа дегга амин алар, иза имамо Фатихьа доьшуш ладугӀуш ду, имамо Фатихьа, цигахь муха ду цу хьокъехь деана, хьадис ду цу хьокъехь деана, Фатихьа деша а деша, амин аьлча, и амин, имамо амин аьлча, амин олуша цо, и аминна, иза цхьана дагӀахь малайкаш амин олуш меттиг ю иза, цаьрца деача, АллахӀ Дала доӀина жоп лур ду иза. Цигахь дегга оцу доӀина тӀаьххьаллера доӀа ма дуй цигахь дегга, нийса новкъа тӀе даха ахь тхо, жуьгтий, тӀаккха керстанийн некъа тӀе ма даха ахь, масалан, аьлла долуш долу, тилбелла болуш болу, царах ма де аьлла. Аминна, иза доӀана олуш ду иза. Амин боху ду, везан Дела, доӀина жоп ло ахь боху ма ду иза, вай матте даьхна. Абу Къудама, джазакаллаху хайр. Кхин цхьаъ хаттар дара сан, и тезетах лаьцна хьал дац, хӀо цӀахь долу, цхьаволчара и Фатихьат доьшуш олуш меттиг ю цунна и, хӀинца тезет таӀзият аьлла, цунна бух бац хӀинца, дуьнен тӀехь вай долу хьолахь кхечанхьа, хӀинца ала дашна хьо волчу меттехь, кху цхьа бусулба вежарш муха леладо те хӀо цӀахь а, ша кепара шога ду и схьадолу хӀуманаш шайна цӀа ала бегӀийла ца хуьлу иза, и цунна хӀун эр дара а, иза тезета ваха а веза тӀаккха, и лело дезаш хьал ду, и тезет барам кхо де ду аьлла, иштта цхьацца меттигаш а бу. ХӀинца иза тӀеваха салам делли ахьа, кху доӀа ди ахьа, ткъа хӀинца иштта хьо суна дийца а ца оьшу, цхьа кхечу кепара хьолаш ду-кх вай цӀахь. Цунах цхьа жимма кхетам лахьара ахь, иза доӀа дича, Фатихьат олуш, иштта ша кепара нисделла-кх хӀокхахь. Я тезет хьалаьцча, тезет хӀинца вай ма хӀоттадора оцу тезетана, гӀанташхӀиттайна, цхьа нах цига ваха а хевшина, тезет тӀе а оьцуш, и хӀума дар, цул тӀаьхьа Ӏеламнахана юккъахь бу къовсам, и мегаш дуй, даций аьлла. ШафиӀи мазхӀабехь а цхьаболчара иза магош а дац оцу кепара, тезетана цхьа кечам а бина, нах тӀе а лоцуша, цхьа гӀанташхӀиттайна, иштта и процесс ю дӀайоцуш, и хӀума дар иштта тезетана. ТӀаккха вуьшта велла волу стагана, ша деанарг хӀун ду, велла волу стагана Дала гечдойла алар. Хьо тезет, хьо вахчи, тезет Ӏалашо хӀун ю? Оцу и шен чу бала кхаьчна волу стаг вуй, оцу шен, масалан, шен да велла волу кӀант, я кӀант велла волу да, цуьнан дог эцар, цуьнан дог эцар, цуьнан синтем бар, вай массо а, масалан, дала дезаш хилар, Ӏожалла хӀоранна тӀекхочур йолуш хилар, тӀаккха АллахӀ Дала гечдойла цунна, цунна тӀедала дезаш вайна а, цунна доӀа дарра, общем, и ду цигахь. Ша хӀинца а хьаюьйцуш, вай хьаюьйцуш, вай массарна евзаш йолу процесса, хӀинца вай цӀахь дӀа ма яххьара, и иштта а дац динехь деана. И кепара хила дезаш ду иза. Юха тӀаккха хьо дӀахьаьжча, муьлхха долуш долу ШафиӀи мазхӀаб ду бохуш тахана, вай махка ШафиӀи мазхӀаб ду, амма мича хӀуманна тӀехь ду иза? Зудчух куьг кхоьссича, ламаз карардалар тӀехь дацахь, кхин ШафиӀи мазхӀаб ду аьлла, вай оцу мазхӀабехь долуш долу хӀума атта хьолехь, стаг дӀавуллучохь, стаг велчи, цунна тӀе лелош дерг тезет, тезет дӀадерзор, цигахь вайна билгал долуш дац, я вайна гуш дац и некъаш. Мукхане хьо цхьа Ӏадатехь хьабахьаш цхьа некъ хуьлу, хьан къам юккъехь, хьан юртахь, масалан, хӀоранна хилла хӀума ду-кх иза. Хьо юха Ӏилма Ӏамо волало. Хьо цхьана ваха а воде, Ӏилма Ӏамо ваханчу хенахь, уггар хьалха Ӏамош долу фикъхангахь, начинающий книгаш эр ду-кх цунах. Цхьа хӀораммо йоьшуш йолу уггар, масалан, Абу ШужаӀ, тӀаккха, я хӀара фикъ манхӀаж цхьа, начинающий цхьа жайнаш ду уьш. Цу жайнаш доьшучу хенахь хьуна го, что хӀара хӀума бидӀат ду, хӀара хӀума бидӀат ду, хӀара хӀума бидӀат делахь, хӀара хӀума а вай лелош ма ду, хӀара а вай лелош ма ду, хӀара а вай лелош ма ду олий, хьуна хьо оцу мазхӀабца хьо дусса волавелча, вай нисса бӀостанехьа хуьлуш ду-кх вай дукха долу. Ур атталла и стаг оцу каш чу воллар ма дац вай, цхьанне кепара нийса деш а. Хьажий вуьрдехь ву, олий, охьа а кхой, лаха агӀор чу вул. Масалан, къилбан нисса оцу кашан суннат тӀехь дерг хӀун дара, и стаг оцу къилбана, оцу лахкан батт тоьхна, цу тӀе батт гӀортийна дӀаволла везаш вара. Амма ара мича юртахь ву олий, Хьажий юртахь валахь, хӀокху лаха агӀор ваккхий, дӀавулла. Цигахь цхьаболчеран кхетам муха бу, хьаьжа ву оцу каш чу вогӀуш, оцунна гӀо дан, барт-хаттам дечу хенахь малайкашна, малайкаш, ши малайк бен барт-хаттам болчу хенахь, я церан меттина, оцу чохь волу шен муьридийн меттина царна жоп дала, я уьш кӀелхьарбаха, царна атта хилийта вогӀуш хьаьжа ву бохуш, иза ойлан тӀехь нах бу. Иза керстанал ду иза. И ойла хилара иза керстанал ду. ВаллахӀи ва биллахӀи, таллахӀи, оцу каш чу вогӀуш Ӏада ма вац, цу чу вогӀуш я пайхамар ма вац, цу чу вогӀуш цхьа а устаз ма вац, цу чу вогӀуш цхьа а эвлаяъ ма вац, цу чохь цхьа а светильник, шайн чиркхаш хир долуш ма дац цу чу. Вайна бух болуш хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна хьадеана дерг хӀун ду? И стаг оцу чу виллинчу хенахь, оцу кешнашкара и нах юхабирзина, оцу кешнийн кертара церан мачийн лар хезаш йолуш ши малайк догӀий, цу стагига барт-хаттам дӀаболо аьлла. И барт-хаттам мича хӀуманна тӀехь хир болуш бу? ХӀинца вайна дуьйцуш хезна-кх «Три основы» бохуш жайна, тӀаккха Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабс язйина жайна ду, цуьнан Ӏелимнаха баьӀнашкахь аьлла дина шархьаш долуша, и кхо бух. И хӀун кхо бух бу уьш? Дера бу оцу каш чу, аьлча, и ши малайк деанчу хенахь, цара хьоьга хоттур долуш долу кхо хӀума ду, кхо вопрос, хьо экзамен, первый хьан экзаменгахь, хьоьга хоттур долуш долу кхо хӀума ду иза. И хӀун кхо хӀума ду? Хьо дуьнен чохь хьо бусулба хилла дӀалела хьуна оьшуш долу хӀума ду иза, и кхо бух хьоьгахь бацахь, хьо бусулба хуьлуш воцуш. Хьо веллачул тӀаьхьа оцу малайкаша оцу чохь барт хоттучу хенахь ахь жоп дала, хӀокху дуьнен чохь оцу кхаа бух тӀехь дӀалеллехь, цу чохь АллахӀ пурбанца хьоьга жоп далур ду, амма хӀокху дуьнен чохь оцу кхаа бахах хьо бала а боцуш, хьо церах дӀавирзина хьо леллехь, оцу каш чохь хьоьга жоп далур доцуш. Иза хьуна АллахӀ вовзар ду, хьайн Дела вовзар, хьо кхоьллина волуш волу. Хьайн ислам дин довзар ду, хьайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзар ду. И кхо хаттар ду вайга оцу каш чохь дийр долуш. И кхо хаттар дина, оцу кхаа хаттарна жоп делларг, иза кӀелхьарвер ву. Оцу каш чохь хьан устаз мила ву хоттур долуш дац, я хьо хьанна вирд доккхур долуш, хьанна вирд доккхуш вара, хьо мича вирдехь вара, хьо мича мазхӀабехь вара, цхьа а хӀума хоттур дац. Цу чохь ислам динах лаьцна хоттур ду вайга. Каш чохь малайк деача, хьан устаз ца хиллехь, шайтӀа хир ду хьан устаз бохуш дуьйцуш хезна-кх вайна. Бакъ дац иза. Каш чу цхьа а устаз вогӀур волчу вац, цхьа а да вогӀур волчу вац, хьо кӀелхьарваккха. Каш чохь, ахь хӀокху дуьнен чохь ахь дӀалелайна хилла болу некъ, хьан дика далахь дика, вон далахь вон, и а эцна хьайн каш чу гӀур ву, цу каш чохь, и меттехь, хьайн дуьнен чохь дӀалелар хилла долу хьолаца, оцу хьоле хьаьжжина хир ду-кх хьан цу каш чохь долуш долу хьал. АллахӀ Дала атта дойла вайна каш чохь вайн барт-хаттам. АллахӀа вайна оцу хаттаршна жоп дала, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цу чохь, цу каш чу. Абу Къудам, тӀаккха хӀинца и муваххьид вацахь, цунна далур долуш дуй, эццахь мел чӀогӀа Ӏилма долуш валахь, жоьпаш, кхаа хаттар ду. Цигахь деха хьадис ду иза, стаг веллачу хенахь, и чу виллича, малайк догӀу аьлла, бусулба стаг, АллахӀ цхьаъ веш, юха а тӀаккха а бу, и бух, и кхо бух ларбеш иза хиллехь, АллахӀ вовза а волуш, цхьана АллахӀна Ӏибадат деш, ширк, куфраллах ларлуш, пайхамар, Ӏалайхи, ислам дин, шен дин дуй хаа а хууш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мила ву а хууш, и хӀун дахьаш веана а хууш, цуьнан суннат тӀехь воьзна хилла волуш волу стаг, цо жоп лур ду оцу каш чохь. Хьан Дела мила вара аьлча, АллахӀ вара эр ду цо. Хьан дин хӀун дара, ислам дин дара. Хьуна и дин дахьаш ваийтина волуш волу стаг мила вара аьлча, цо Мухьаммад вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эр ду, АллахӀа кхайкхар дийр ду аьлла, шен лай бакълий аьлла. Бакълий шен лай. Амма керста стаг, и цо, цуьнга жоп далур дац, цо хьадисехь билгал ма дарра, иза Ӏадийна хир ву, хӀан, хӀан бохуш, шена-м ца хаьа бохуш, хӀан бохуш, ша цецваьлла хир ву иза. ТӀаккха цундела Ӏелам наха и хьадис, цхьаболчара хӀун олу, оцу хьадисехьа, шена-м ца веа, наха олуш хезира аьлла, цхьайолу риваяташкахь муха деана, иштта цо цхьа жоп делчи, масалан, хьуна ваийтина волуш волу стаг мила вара, масалан, пайхамар аса мила вара, иштта и вара иза, хьуна мичара хиира иза аьлча, наха олуш хезира суна, аьлла, жоп ца даллуш хир ву иза аьлла. И жоп ца даллуш хир ву бохуш дерг, хьан дин дуй, хьан Ӏакъидат, иза хьуна бехказло хир ца хилар ду хьуна аьлла, хьаха до и цхьаболчара. Что оцу каш чохь а чу виллинчу хенахь наха олар бохуш долу хӀуманаш, наха олуш хезира бохуш долчу хӀуманах хьо кӀелхьарвер вац хьуна аьлла. Нагахь санна, ахьа хӀокху дуьнен чохь хьайн тавхьид, хьайн дин ахьа нисдина, АллахӀ цхьаьна Ӏибадат деш, суннат тӀехь дӀавахана вацахь. Цундела бусулба стагана я керста стагана я юккъахь йолуш йолу башхалла, керста стаге цу жоп далур дац, бусулба стагега, иншааллахӀ, цу жоп далур ду. Тахана, хьо дуьнен чохь хаьттича хуур ду кхунна иза хаттар, и хаттара цуьнан жоп луш мила ву? АллахӀ вевзаш, АллахӀ хӀинца вайн цхьа хӀума хаа деза, хьан Дела мила ву аьлча, АллахӀ ву иза-м массара а эр ду. Амма сан Дела АллахӀ ву аьлча, чекхдолуш дац, хьуна АллахӀе цӀе хиънера аьлча, чекхдолуш дац иза. Хьуна оцу АллахӀа вазалла, цуьнан сийлалла, цуьнан хьакъ, цуьнан Ӏибадат дан дезаш хилар, оцу АллахӀца декъашхо ван мегаш ца хилар, и ша долу ма хьуна довза дезаш ду. Цу тӀехь хилларг, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. АллахӀ Дала ийман диллинарш чӀогӀа хилла долу дашца чӀагӀбийр бу хьуна аьлла. Ӏелимнаха оцу аятан тафсир дуьненахь а, эхартахь а тафсир дечу хенахь Ӏелимнаха хӀун аьлла оцу аятана, АллахӀ Дала и лечу хенахь а шахӀадат тӀехь, ла илахӀа иллаллахӀ тӀехь валар хир ду хьуна цуьнан. ТӀаккха эхартахь, оцу каш чу виллинчу хенахь а, цуьнан барт хоттучу хенахь а, оцу барт хаттарна жоп далур ду хьуна, и чӀогӀа долу дош аьлча, и жоп далур ду хьуна цуьнан шен кхоччуш болу бартана аьлла, иштта маьӀна дина оцу аятан. Общем, иштта хьал ду. ЖазакаллахӀу хайр, Дала сий дойла. Явно дуй хууш хилча, мадхарична веш дац, цу чохь ламаз дарх лаьцна. Ара цу чохь дечу гӀоле хир долу хир дац, гӀоле кхин веш хир чорта. Мадхалича хилойла кхин болуш болу цхьа тилар, цхьа бидӀат даржош болу нах, бен дац, и муьлххачу агӀор хилчи, нагахь санна хьуна харжам балахь, хӀокхахь бидӀат леладеш, цхьа Ӏакъидатангахь нийса боцуш болу нах бу, бусулба балахь а. ХӀокхахь суннат тӀехь ма хила ма деззара долуш ду. Цхьа а шеко яц циге, цигахь хьуна харжам баа бац хьо суннат тӀехь долчче, хила ма деззара долчче, лела веза хьо. Амма хьуна кхин харжам бацахь а, уьш бусулба нах мел бу, уьш, масала, Ӏакъидатца нийса яцахь а, бусулба дин чохь уьш мел бу, царна тӀаккха, цаьрца царна дийр ду-кх ахь, хьайн жамаӀат. Цига чохь дечу хӀума дац боху, боху, тӀаккха мегаш ду-кх. Иза кхетира иза. ХӀумма а дац, бусулба нах уьш мел бу. Стагга уьш, общем, дин чуьра аравоккхуш долу бидӀат оцу стагигахь дацахь а, цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегаш ду. Со кхетта, цу чохь ца гӀоле догӀу, иштта хезира суна. Иштта точно вуй хиънера, иштта имама, ша дерг. ГӀоле дерг далахь, суннатехь волуш, Къуръан, суннатца нийса кхетам болуш валахь ма шеко яц, гӀоле дерг хила ма деззара, стагана тӀаьхьахӀоттар ма дуй, амма кхин харжам хьан бацахь а, мегий, ца мегий аьлла хаттар кхуза доьзча мегаш ду иза. Хьан ламаза нийса а хир ду, иза дан а дезахь. ТӀаккха уллехьана меттиг балахь, гӀоле дукха цига ца вахча дуй? Ду де, уллехь суннатехь болуш, нах болуш маьждиг далахь. Ткъа хаттар дара кхуза. Хьо волчу веана хьаша ву, масалан, и мусафир ву. Хьо цӀийнахь Ӏаш ву. Иза маьркӀажий, пхьуьйрий ламаз дан дезаш ву. Масалан, ахь хьайн маьркӀажа ламаз дина, пхьуьйра хан чохь деш ду аша ламаз жамаӀатехь. Цуьнан шайн по порядку мусафир валахь дан ма дезара, дуьххьара хьалха маьркӀажниг дина, тӀаккха пхьуьйраниг дан деза. Уьш меттахь мусафир ламаз деш волу стагана тӀе а хӀоьттина, хьайн полноценный ламаз дан мега, цо маьркӀажниг деш пхьуьйраниг дан мега, я цо именно пхьуьйраниг дечу хенахь пхьуьйраниг дан деза, муха ду те система дага? ЦӀа Ӏаш волчо, хӀинца, примерно, и мусафир маьркӀажа ламаз дечу хенахь ахь цунна тӀаьхьахӀоьттина пхьуьйра ламаз дан мегий боху ахь? ХӀаъ, масалан, имам ву хьалхаваьккхина, цо деш дерг, МаьркӀажа ламаз ду, ахь деш дерг пхьуьйраниг ду. Но со деш долу маьркӀажа ламаз пхьуьйрачун тӀе озийна ду, пхьуьйра хан а ю карахь. Мега дера, ахь тӀаьхьахӀоьттина дан мега, цо шен пхьуьйра ламаз тӀе озийна деш валахь, я маьркӀажниг, то есть мусафир ву, цо шен маьркӀажа ламаз пхьуьйрачун тӀе дӀатеттинера, и цо тӀаккха, естественно, цо первый маьркӀажа ламаз дан деза, кхо ракаӀат ма дуй, ламаз дац деш дац маьркӀажниг. Цо кхо ракаӀат дечу хенахь ахь цунна тӀаьхьахӀоьттина диъ ракаӀат дан мега аьлча, мега. ХӀунда аьлча иштта цо маьркӀажниг аьлла дӀадихкина, ахь пхьуьйраниг аьлла дӀадихкина, ният долуш, цхьаьна дӀадан мегаш ду-кх и, дуй? Ду. Ният новкъарло еш яц, масалан, иза пхьуьйраниг деш ву, хьо маьркӀажниг деш хилла, или маьркӀажниг деш ву, хьо пхьуьйраниг деш хилла, иза ламаз нийса хуьлуш ду. Ду, тӀаккха хӀинца цо деш дерг делкъаниг долуш ву, цунна тӀаьхьахӀоьттина малхбузаниг дан йиш йолуш ву-кх, масалан, вуй? Ву. Цо единственный мусафир ши ракаӀат дийр ду, ахьа и ши ракаӀат дина ваьлла, цо салам ма делла, хьала а гӀаьттина, хьайн диссина ши ракаӀат дан дийр ду. Абу Къуда, цхьа наггахь цхьа, машаллах, олий, цхьа туй тухий, стол тӀе хуьлий, кхечанхьа хуьлий, цхьа пӀелг тухуш хӀума хуьлу-кх, и ширк дуй, цунах лаьцна цхьа эр дара. Муха бохура? Юха ала ца кхийтира. Ахь хаттар ца кхийтира хьуна, со юха ца ала. ХӀинца, масалан, цхьа тӀе нисделла, цхьа тӀе нисделлачо олу, Дела дика ду, суна тӀе ца нисделла, машаллах, ту-ту-ту, олий, цхьана хӀуманна тӀе пӀелг туху. Иза мегаш ду, дац, ширк ду, дац, эр дара. И тайпа долу хӀуманаш цхьа бӀаьрг ца хилийта аьлла ду-кх иза. БӀаьрг хиларна кхоьруш, тьфу-тьфу. Цхьаболчара даже муха олу, шайтӀан лерг Дала къардойла олуш, хьажалахь, кхетам муха бу. ШайтӀан лерг Дала къардойла, тьфу-тьфу олий, туй тосу. И бохург ду, шайтӀан и дӀа а хезна, хӀинца ахь тоьхна долу туй царна и шайтӀан хезар дац, амма туй ца тухахь, шайтӀан хаза а хезна, хӀинца шайтӀано галдоккхур ду вайн бохуш болу кхетам бу иза. Иза, и кхетам ширк юкъадогӀуш хӀума ду иза. Я кхин муьлхха а долуш долу хӀума бен дац иза. БӀаьрг ца хилийта аьлла, цо цӀен бехчарг тасойла цо, я цхьа бӀаьрг оллойла цо, я ца бен дац, я цхьа кехат тӀе цхьа хӀума а яздина, я цхьа рисунок йиллина, кисана йиллойла цо, я хьала оллойла цо, я машен тӀе тухойла цо иза, я шеташ еттойла цо, бӀаьрг ца хилийта шу ша бохуш, масала, ша дерг а жима ширк юкъадогӀуш хӀуманаш ду уьш. Бусалба стага лело йиш йолуш хӀуманаш дац уьш. Къа ду и хӀуманаш леладар. Цхьа а вай динехь бух беана доцу хӀуманаш ду уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар дара сан ваша, хӀинца цхьа хьадис ду хезна. ХӀинца, масалан, ламаз дечу хенахь веана хьаша а ву, и хӀусамда а ву. И хӀусамда хьалхавалар суннат ду, и хӀусамда ву хьалхавала везарг бохуш. Иштта и цхьа хаттар ду-кх цунах лаьцна. Юха шолгӀа, и хӀусамдас пурба лахь, важа хьалхавала мегий веана волу хьаша? Иштта и ду хаттар. Цу хьокъехь хьадис ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаго имамалла дийр дац, паччахь волчохь я стеган хӀусамехь аьлла. И бохург ду, паччахь бусалбачу нахана хьалхаваьлла волуш волу имам эр ду-кх цунах, бусалба нахана хьалхаваьлла волуш волу имам, ша хьалха муха хуьлуш хилла и имам, масалан, халифа, уьш ма хиллай, рузба дойтуш нахана, хутба деш нахана, хьалхал и хӀума леладеш, тӀаккха иштта имам волчохь кхиниг хьалхавер вац, имам хьалхавер ву, бусалба нахана тӀехӀоттийна волу. Я цо цхьаъ воккхур ву, я хьо цхьана хӀусаме вахана валахь, цу хӀусамда ву хьалха волуш, тӀех хьакъ дерг, цунна хьалха а ваьлла, ламаз дойтур дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀунда аьлча и ву тӀех хьакъ долуш верг, шен хӀусамехь хьалхавала аьлла, хӀусамда вуй. Амма цо, масалан, хьалхавалийта, цо тӀаккха хьо хьалхавер ву. Сан ваша, цхьа хаттар дара-кх сан, например, Европехь Ӏаш ву саг, иза хьаж хӀотта, примерно, цхьана кӀиран хуьлийла, шин кӀиран хуьлийла, цӀа вахана и, мусафир хуьлуш ву иза? Ву. Ву, Европехь Ӏаш валахь, мохк, цуьнан мохк Европа бу. Мохк аьлча, дера бац, имса мохк ала тарло, амма мохк шариӀатехь, мохк лацар хӀун бохуш дерг хӀун ду? Оцхьана дӀа а вахана, цу меттехь хьан дахар дуй, хьан дахар цу меттехь долуш дерг иза шариӀат ахкамаш хьуна тӀехь лелар, хьайн мусафир ца хилар, рузба дан дезар, кхидерг и бехкамаш хьуна тӀехь хуьлуш долу, и хьан мохк лору-кх иза цу агӀор дуьстича. Цундела хьо Европехь Ӏаш ву хьо, хьажа хӀотта цӀа воьдуш ву хьо, тӀаккха хьо цӀа ваханчохь мусафир хир ву хьо. Ассаламу Ӏалайкум. Украинера хьаяьккхина йолу меттиге на строительство домов охраны балха ваха мега боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Соьга хаьттича мегар дац цига ваха. Лаххара барам а шен са дац, шен дегӀ кхерамаллин кӀел дуьгуш ду цо. ТӀом дӀабоцуш йолу меттиг хьаяьккхина елахь, тахана хьаяьккхина иза, кхана вукхара хьайоккху иза, кхана вукхара бомба туху, кхана вукхара ракета туху цига. Неужели оццул важно ду вайна и болх, и ахча, хьайн социальный рисковать деш? Иштта бусулба стаг иштта хьажа ца веза хьуна дуьнене. ВаллахӀи, бусулбачу нахана цхьа жиммал, шайгахь долчу хӀуманца кхачам беш, цхьа тоам болуш адам хилча, цхьа дуьнен чохь цхьа Ӏовдал кхетамаш вай бу цхьа а шеко йоцуш. Дуьненан хӀума шеко яц, дуьненан рицкъ деза, болх бан а беза, доьзал кхаба а беза. Амма и ца Ӏабар, цхьаверг муха ву, Ӏаба ца Ӏебаш, и сутараллина, иштта оцу ахчан дуьненан тӀехь а олий, цхьана хӀаллакьхиларе кхуссу-кх цо шен дегӀ. Делан новкъахь, масалан, оццул дазаллин, АллахӀ дуьхьа хьайн са дӀадала ца лаьа хьуна, амма цхьа кхерам болуша, хьо цига вала мегаш долчу метте, дуьненан хӀума бахьана долуша, хьайн са дӀадала, рисковать до ахь. Иштта, бусулба стагигахь там болуш дац иза. ТӀаккха муха дийцча а гӀазкхий, ас Украине зуламца чу бахана ма буй уьш. Селхана вайна чу баьхкинера уьш, тахана царна чу бахана уьш, кхана шайн цхьа кадалахь, цхьа кхечарна чу гӀур бу уьш. Иштта шайн хьадалар, шайх зуламмай, боьхаллай, тӀоммай, нах байаррай, нахана зулам дар бен, кхин цхьа а дика болх хилла, пачхьалкх яц иза цкъа а. Нехан цӀий Ӏанадар, нахана зулам дар бен. Вайн муххале а, цхьаммо бийца а ца оьшуш, вайн уггар дика бовза безаш бара уьш, делахь а вайна а цара дицдеш ду вайн тӀехь леладинарг. 20 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча, 40 шаре ваьлла волуш волу стаг тахана, шуна гина хир ю-кх оцу. Цхьацца и уьзза, и гӀазкхи йолу, и Делан мостагӀа ю иза, хьакханах тера а йолуша, цхьа Карпенко бохуш волу украинский цхьа журналист. ВаллахӀи, оцу стагига хьожуша, цхьа нахчий къомах цуьнан болу цабезам а я, цуьнан боьхалла яц цу стага. Гуш хуьлу-кх хьуна оцу цаьргахь доллуш долу хӀума. Тахана, суна цхьа и стаг сацо, кхин стаг ца хили, цхьа а да вала а ваьлла, цуьнга жоп деха. И цхьатерра цхьа Ӏовдал болуш болу нах хьа а бала беш, цхьатерра уьш, доккха хӀума ду иза, цхьа школа яьккхина болуш санна, оцу кепара дӀахаьттина долу хаттарна лар тӀе жоп дала ца лууш. Цо хоьттуш гуш ду-кх шуна, шуна гина хир ю-кх и передача, массарна а, цхьа нахчий бу-кх цига хьалийцина, хьагойтуш, ша верг цхьатерра, цхьа инкубаторский болуш санна, 39 шо ду боху цхьамма. ЦӀахь хилла болу тӀом а жима стаг ву ала мегар долуш, хӀума дагадогӀу хан йолуш стаг ву-кх иза, цӀахь тӀемаш долчу хенахь. Цхьа а хӀума ца хаьа цунна цунах. Первый тӀом, второй тӀом. Цул хьалха лаьцнарш цхьа жима кегий нах бу, 20 шарал сов бевлла, 30 шаре баьлла. Царна цхьанний кепара хезна а дац. Цхьа а керста нах шен, цхьа а мостагӀалла дац шен боху. Ша реза а волуш, иштта ша реза волуш волу керста стаг шена нисвелча, ша-м шен йиша а йохуьйтур яра, шена проблема яц боху, хьовсийша оцу хӀумане. Оццул чӀогӀа болх беш бу вайн тӀехьа, хӀаллакдина, тоьхна, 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 вахьа а аьтта, кхин эхь ца хеташ, и хӀума хила доцуш санна тахана, дӀахӀоттош ду-кх вайн тӀехь долу хьал. Аллаху акбар, и къамел дина волу, и таг дона, боьха таг хила веза. Мила таг ву иза? И шен йиша йохуьйтур яра баьхнарг вац. Оцо и Карпенко яц, и Делан мостагӀа. ВаллахӀи, цунна юккъахь я оцу гӀазкхашна, оцарна юкъахь уьш-м цхьаъш бу, ма-дарра аьлча. Но делахь а, муха делахь а уьш кафирш хӀорш а, уьш а цхьатерра, уьш балахь а цхьа зулам царна чу бахана хӀинца. Украина ма яц, Россия чу еана, Россия юкъа Украине чу яхана зуламан царна. Масалан, царна зулам, уьш керста балахь а, царна зулам дина, со ала гӀертарг, цхьа зуламанца хьаяьхна йолу меттигаш ю уьш, муха дийцича цара шайна юккъехь яьхна хилча. Тахана бусулба стага цига цхьа охране вода или цхьа стройке вода аьлла, маьрша меттиг яц иза. ТӀом дӀабоцуш йолу меттиг ю иза, любой момент хьуна яйъина коьртагӀа снаряд кхета мегаш. Цара тахана дронаш хӀоттош, деш дерг гуш ду иза. Цунах со хоьттуш долу вопрос тӀера хьан боху ас. Общем, хьал иштта ду, керста наха дийнахь бусулба вайна тӀехь беш болх бу. Дийнахь бусулба вайна тӀехь беш болх бу, шаьш вайна тӀехь лелийна йолу боьхалла, и къизалла вай гицъяйта. Ткъа вай тахана цхьа хӀума гина болу вежарий, цхьа халонаш лайна берш, дуккха а хӀума шайгахь информаци ерг а, тап аьлла, Ӏад а хӀума а ца дуьйцуш. Цхьа наггахь верг волу, ша лайнарг, шен ша хьийзавар, ша набахте воллар дуьйцуш верг а, цхьа чӀогӀа кӀеззиг верг волу. И дийца дезаш хӀума ду иза, тахана и тайпа болуш болчу нахана муххале хаийта. Ойла, 40 шаре ваьлла волу стагана, 40 шаре ваьлла оцу шинне тӀамехьа дакъа лаьцна участник ву хьуна иза. Участник ву боху ду, и ши тӀом гина ву-кх иза. И еттина йолу бомбанаш а гина ву иза. Ну, цунна тахана уже дагадаа кхин коьрта ца хета иза. Кхин цхьа 20 шо далахь, хӀара хьал иштта дӀадоцуш долуша, и тӀом вай хилли, гӀазкхашна вайна юккъехь тӀом хилли, вай уьш мостагӀий буй а, нахана дицделла хир ду-кх иза. Догу цхьа къанбелла, вай хенара цхьа нах бисина хилахь, къанбелла 60-70 шо кхаьчна болуш, цара цхьа тӀом хилира бохуш, цхьа хӀума дийцар мега. Оццул тамашийна хӀума ду, хӀинца селхана хилла долу хӀума ахь тахана дицдина, хьо вахара. Керста нахана как раз дезарг ду-кх иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Къуръан доьшуш, ламаз деш агӀор верза везар обязательно ду, я мича агӀор вирзанча деша мегаш ду? Ӏибадат деш, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Эс Ӏибадата гӀиллакхаш олу цунах, Ӏибадат гӀиллакхаш дуьйцучу Ӏелам наха хьехадо и хӀуманаш, ламаз керахь хилар, масалан, дика хилар, ламаз керахь хилар, къилбане вирзина хилар, амма и бехкам бац иза. Ахь къилбане вирзина дешча деза хуьлуш, я къилбане ца воьрзуш, цхьана дӀа а таьӀна диван тӀехь дешча кӀезиг ял хуьлуш, иштта а дац. Делахь оцуьнан гӀиллакхаша, Ӏибадате гӀиллакхаш юккъехь дуьйцуш хьахош хӀума ду. Цундела Къуръана къилбане верзар обязательно ду аьлча, обязательно дац. Абу Къуда, ХӀуд сурат чохь 15-гӀа, 16-гӀа ши аят ду-кх. Шуна дуьненан дахар, дуьненан рицкъа дийш далахьа, шуна кхоччуш дӀалур ду, цхьа хӀума ийшур дац, тӀаккха цунна тӀаьхьа догӀу аят тӀехь аьлла ду, царна хӀун яра, царна эхартахь цунах бала пайда хир бац, цӀе хир ю царна аьлла. Цунах тафсир далахь, кхетам лур барий ахь хӀинца, со балха чохь хьахийра кхокхахь, балха вахара цхьа, а цунна жоп делара-кх ахь, иштта болх Ӏад бита безара аьлла, хӀунда аьлча и цхьа мегаш, ца мегаш болу дуккха белхаш берш, цӀера арабовлий массо а метте дӀа а гӀой белхаш берш нах хуьлу вай. ЦӀахь кӀеззиг рицкъ далахь, и цӀахь болх беш Ӏаш, гӀоле хир дацара АллахӀна Ӏибадат деш, цӀера ара а ваьлла, дуккха рицкъ даккха гӀертачул. Эцу аятах жима кхетам лахьара, и мича хьолехь доьссина ду хаахь, цунна тафсир дахьара, гӀуллакх дора-кх ахь, Абу Къуда. Кхийтарий? ХӀаъ, кхийтира хьуна. Аяташ: «من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون», бу АллахӀа. ТӀаккха: «من كان يريد بعمله الحياة الدنيا ومتعها», ша еш йолчу Ӏамалца, ша еш йолу Ӏамалца дуьне дахар лууш, дуьненан хӀума лууш, дуьненан дуьхьа, и дуьненан хазалла бахьана долуш, цо иза еш ялахь, боху АллахӀа, «نعطهم ما قسم لهم من ثواب أعمالهم في الحياة الدنيا كاملا غير منقوص». ТӀаккха цунна, и санна волуш волу стагана, дӀа кхачам боллуш дуьненахь, цунна декъа долу, цунна АллахӀа хадийна долуш долу дакъа цунна кхочушдийр ду хьуна боху дуьнен чохь, цхьа а эшам боцуш. «أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون». И нах боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, аьлча йоккхахьа, цӀерхазман дуьненан хӀуманна Делан дуьхьа а доцуш, Ӏамалш йинарш, Ӏамалш йинарш бу уьш, буьйцуш берш. ТӀаккха иза нахана АллахӀа субхьанаху ва таӀала эхартахь жоьжахати бен хир яц хьуна, жоьжахати йовхо бен хир яц хьуна царна. Цара дуьнен чохь Ӏамалш йина хилла болу и пайда дӀабаьлла хир бу хьуна цаьргара. Церан Ӏамал йоьхна а хилла хир ю хьуна, хӀунда аьлча Делан дуьхьа ца хилла хилла дела. Иза рияъана, общем, кхузахь догӀуш дерг-м цӀерхазман, рияъан, Делан дуьхьа а доцуша, лелийна долуш долу хӀума ду иза. Абу Къудам, рицкъан тӀехь ваьлла лелар догӀуш дац, рияъан догӀу тӀаккха? Сан кхетам иштта кхетарий? Рицкъан тӀехь валар дац иза, вуьшта Ӏамал ю, ахь Далла еш йолу Ӏамал, иза цӀерхазман Ӏамал яра, я дуьненан хӀума дезаш Ӏамалш йо ахь, я хьо, масалан, цхьана дарже хӀоттавайта, я муфти хӀоттавайта, масалан, цхьана нахана дуьхьа, паччахь дуьхьа, я цхьана хьаькамашийн дуьхьа дерг доцург дуьйцуш, я хьо цхьа дика стаг хӀума хӀоттайта, цхьа хӀуманаш леладеш, цхьа дарже кхача лууш, дуьненан хӀума лууш, я машен езаш, я цӀено дезаш, квартира езаш, масалан, ахь еш йолу Ӏамалш Делан дуьхьа юкъа моттуьйтуш делахь а, оцу дуьненан хӀуманна хьайн дуьне тадархьама ахь цхьа хӀума леладара, иза хьуна кхочуш-м хир ду хьуна боху АллахӀ Дала, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала адамо лехнарг луш ву, адамна дезаш дерг луш а ву. ТӀаккха цуьнах амма и санна хӀума леладинчо, и санна хӀума лелийнарг, и санна Ӏамал йинарг, эхартахь цунна цхьа а пайда хир бац хьуна ша дуьнен чохь йина йолуш йолу Ӏамалан боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ламаз деш волуш наушение еш хен, через левое плечо, ну, левое авра, да, вирзина, короче. Кхоуза дац, шеташ тоьхна, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим ала дезий? Иза дӀаяллалц повторять дан йиш йолуш дуй иза? Рассуждение вахана, земной поклоне вахана, поясной поклоне вахана, любой метте ала йиш йолуш дуй иза? Ду. И повторять дан йиш йолуш дуй иза? ХӀаъ, васвас дӀадаллалц дан йиш ю, масалан, суннат ду иза. Иштта вон ойла я цхьа васвас хьуна, цхьа хӀума хиллехь, аьрру агӀор кхозза ту-ту ала аьлла. АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим алар. А улле лаьтташ саг хуьлда, тӀаккха хӀун дан деза? Ну, шеташ еча ма вац хьо циге. Ту-ту аьлла, туй, туй, туй тухур олу цхьа, хьо шеташ еттар ма дац цигахь лууш дерг. Так. Наушение, да, ма ца йолу в любом случае. Любой простой наушение ю иза, или цхьа гуттар цхьа иштта наушение ала дезаш ду иза? Ну, ламазах галваккхарча, ламаз хьан ойла дӀахьовзо, ламаз дохо хьуна йолуш йолу шеконаш ю-кх уьш, муьлхха а жима елахь, йоккха елахь. Любой, да, разница яц? Ну, любой хӀинца муха хир ду иза? Адамийн хьоле хьаьжжина ду иза, цхьа рас аьлла, цхьа хӀума дага иккхина, дӀаделла йогӀун иза. ДӀадаьллехь ма оьшуш ма дац иза. Баха, масала, цхьа дага а иккхина, цхьа хӀума дага дӀаделла кхунна иза. Амма хьо ламаз тӀера ойла дӀа а йизъеш, юха-юха дагара ца дуьйжуш, масалан, васвас ду кхунна хуьлуш, тӀаккха доккха иза. Короче, цу грузить дешна, повторяться дешна, да, в этот момент? Всё, Аллах реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Мусафир хьокъехь, ваша, если Мадинате дезаш ваханехь, юха по-любому ближайшее время дӀаваха дагахь вацахь, иштта стаг ша мусафир ву аьлла, рузба ца деш Ӏа мегий, ша мусафир ву, шен рузбане ца ваха бакъо ю олу, хӀунда аьлча любое время шен дӀаваха везар ву. Ца хуьлу иза мусафир. Мадинате хилар кхечанхьа хилар дезаш вахана волуш стаг любой хенахь дӀаваха везар ву бохург ду, дезаш вахана ма ву иза. Я дезаш вахана воцуш хила веза иза, я дезаш ваханехь цига Ӏа ма веза, деша а доьшуш. До каникулаш йолуш цӀа гӀур ву со, я постоянно со кхуза Ӏа веана вац бохуш хилча, ма хӀокху дуьнен тӀехь къаьсттина тахана дукха нах шайн махках боьхна, я шаьш Ӏаш болчу махкахь Ӏа лууш боцуша, делахь а Ӏаш бу-кх, годами Ӏаш бу, мусафирш ма ца хуьлу иштта Ӏаш хилча. Абу Къудам, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца цхьа нах бу-кх вайна, хьо ламаз деш велахь, хьо Ӏамал еш велахь, ахь Ӏакъидат гуш ца яьккхича, хьо мушрик ву бохуш. Оцу нехан хьокъехь церан, шен церан хьукам муха ду, и хӀун нах бу те уьш? Сан цхьана къамел хилла сан иштта цхьаьнцций. Аса ширк деш вац, цо Ӏамал еш ву, цо суннат тӀехь волуш ву аьлча, ахь Ӏакъидат гучуяккхалц шена бусулба ца хета бах со соьга. ТӀаккха мел барам гучубаккха безаш бу цунна иза? Бусулба. Суна ца цунна, ас бац кхин муха гучувала веза бац. Сан хӀун доказать дан деза хьуна ас? Тилбелла нах бара уьш, бидӀат олу, хаваржи хӀуманаш хьалха дина, ас хаваржи некъ бу иза. Шайн Ӏакъидат тӀехь, шаьш шайна хеттарг хеташ волчул стаг бусалба ца хеташ лелар. БидӀат тоба ю-кх иза. БидӀат тоба ю. ТӀаккха иштта дӀакего даьккхича, цхьа а лаца бух боцуш, масалан, хӀуманаш дуьйцуш. Ӏакъидат гучуяккха еза, хӀара хила деза, важа хила деза, бароат ян еза бохуша. И тайпа къамелаш деш берш хьо дӀахьаьжча, тхуна чуьра дена тӀера дуьйна дӀаболабелла, оцу тӀогӀу тӀехь а, оцу массо а меттехь а нах хир бу хьуна, хьоьга бароат ян езахь долу дуьнен бохуш, кхайкхарш деш болчеран, ваша хилла, да хилла, кӀант хуьлий а. Цаьрца цхьа бароат ца хуьлу, цхьа хӀума а ца хуьлу, я шайна тӀе цхьа хӀума тӀеӀоттаелчу хенахь, хьуна такфир дина долуш долу хӀума царна иза тӀе а ца догӀу, иза цхьа тамашийна, шайна удобно Ӏакъидат ма ю иза, бакъдерг дийцича, цхьа такфир нахана такфир дичахьана, шайна хӀума тӀедогӀуш долчу нахана тӀедогӀуш долу. Ӏакъидат яцара иза, бидӀат кегарай бу. И хаттарш дийраш, дукха хьолехь, цхьа Ӏилма довзуш йийла, жайна дерш а ца хуьлий хаьий шуна? Цигахь муха ду, вайчарна юккъе жима тӀаьхьа йисна йогӀуш ю и волна. И волна Ӏарбошна юккъехь а ма бу и нах. Ӏарбошна юккъехь бу шайн цхьацца брошюрка хуьлу хьаоьцу, именно цу тӀе акцент еш, масалан, цхьацца хӀума вовшах а тухий. ТӀаккха вайчарна, ахьа ма-аллара, дукхахберш хууш бац, еша хӀума дан Ӏарбой мотт. Ахьа аьлчи Ӏарбой мотт хаьий хьуна, Ӏилма Ӏамадина вуй аьлча, Ӏарбой мотт хаа оьшуш дац, тавхьид йовза, тавхьид иштта а девза, Ӏарбой мотт ца хиъчи бохуш, цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцуш. Дин Ӏамо оьшуш, дин Ӏамадина обязательно иштта ца Ӏамчи, суна ца хаьа, и муха Ӏемаш ду. Цхьа, ахьа дӀа ойла йича, и тавхьид Ӏамош, масалан, и тавхьид, мотт Ӏамабеш, дин Ӏамадеш ца Ӏамадичи, тавхьид иштта йовзуш ю и бохуш хилча, цхьанара хьаоьцуш ма ю, аз муха а эцна а цхьанара хьаэца езаш ю-кх аз цхьанара. Хьуна АллахӀ Дала тӀе малайк даийтина, хьуна вахьйу деш, хьуна вахьйу йоссуш, Ӏакъидат ма яц иза. Я жинаш ду хьуна тӀеоьхуш, шайн гӀурт хьуна чу буьллуш. АллахӀигара-м билгал дац иза. Ӏилма Ӏама а ца деш, мотт а Ӏамабеш, цхьа хӀума а доцуша, суна АллахӀ вевзина, суна тавхьид евзина бохуш долу хӀума. ТӀаккха, естественно, хьо цхьаьна следовать деш ву-кх хьо. Иза юха а дуьхьал догӀуш нисло хьуна иза. Ахь до Ӏакъидатангахь, тавхьидангахьа следование ян йиш йолуш дац, тавхьид йовза езаш ю бохуш, хьуна кхайкхарш до ахь, амма хӀокху ахь дӀагӀаьттича, Ӏарбой мотт хаьий хьуна, дин Ӏама ца хаьа суна, оьшуш ду Ӏарбой мотт хаар обязательно ду, масалан, дин довза бохуша. ТӀаккха получается, хьо цхьа гӀазкхийн маттахь, цхьа хьайн кхетам тӀехь волчо еш йолу цхьа книга перевод йина аьлла, вахьа йиллина книган тӀехь следовать деш ма хуьлу хьо. Хьан Ӏакъидат перевод, и перевод хьуна нийса ю яц ца хаьа, цхьамца яздина вахьа йиллина хьуна, цу и юкъа хьан ша болу бух, масалан. То есть, ахьа нахана, нах бехке беш долу хӀума хьоьгахь хьайгахь хуьлу. Иштта и противоречие яц оцу къамелашкахь. Нахана цхьаъ дуьйцу ахь, юха хьо дӀакего даьккхича, хьоьгахь хьайгахь хуьлу иза. Нахана цхьаъ олу ахь, иза хьоьгахь хуьлу иза, масала. Я нахана цхьа такфир до ахь, и нахе ахь дан деза бохуш долу хӀума хьайгахь ца хуьлу хьоьгахь. Иштта, и муьлхха долуш долу тилар ду иза, иштта. Муьлхха долуш долу тилар, иза тахана и суфисташ хьалаьцча, цара лелош дерг хьовсийша. Суна схьахетарехь, уьш санна боьхай, оьзда боцуш шайн нах хир бац. Ахь цхьа бидӀат ду аьлла, цхьа хӀума нагахь санна чукхоссахь, мовлид хуьлийла иза, зуькар хуьлийла иза, муьлхха а вай динехь, наха юкъадаьккхина долу керла хӀума, иза бидӀат ду аьлла юкъадаккхахь, цара дийца а ца дуьйцуш, боьха хӀумаш дац цара. И хьама Ӏамадина хьуна? Кешияшца Ӏамадина хьуна и мотт леба? То есть, цу хӀумано гойту хьуна, что и нах цхьа а кепара оцу суфизм бохуш долчу хӀуманца уьш цхьа а хьожа ма йоцуш буй. Ша суфизм цхьана хенахь-м шайн цхьа Далла Ӏибадат деш дуьненах дӀа а къаьстина, дуьне дӀа а тесна, яа хӀума кӀезиг юуш, цхьа Ӏибадат деш, цхьа даим тӀаьхьа йолуш йолу хӀуманаш, цхьа хаза хӀума ца юхуш, кеч ца луш, цхьа некъ хилла-кх цара лелабеш берг. Хьо тахана кхаьрга дӀахьажал тӀаккха. Шайн ворхӀе да вухкур волуш бу, шайн дуьне дахар тадалайта, тоьлларг хилайта, мерзниг яа. Иштта ду-кх и, хӀоран шен цхьа бидӀатан тӀехь и стаг волуш вуй, Цунна шен дегӀан там бега деза, цунна шен дегӀана къобал, муха эр ду цунах. Доцца аьлча, шен дегӀан там бега лохку цо. Цунна ахь дуьйцуш дерг, я Къуръан ца оьшу цунна, я цхьа а хьадис ца оьшу цунна, цхьа хӀума а ца оьшу цунна. Хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаш, йоьшуш ю, мовлид бохуш хьо хилча, хьо муха, хьо пайхамар некъа тӀехь хьо хӀара хӀума хьа а даьккхина, хӀокху хӀуманна тӀехь хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь ву-кх хьо, я хӀара суннат ду-кх хьоьгахь элчан некъа тӀера аьлла, валлахӀи, гайта ду, цхьа хӀума ца хуьлу оцу дукха болчаьргахь. И гайтарна дуьйцур дац, и элчан суннат лелош болу нахана уьш шайн бӀаьрг хьабахка безаш бац-кх царна. БӀаьрг оьттина дита, иза цхьа бос ду-кх царна. Элчан суннат лелош волу стага, иза, масалан, тӀаккха оцу стаго, тхо пайхамар дукха везаш, цундела йоьшуш ю мовлид, шу ваххабист, шу боьхам, шуна пайхамар ца веза, нах бела ма боьлу хьох. Хьуна муха веза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар некъа тӀехь болуш болу нах байа безаш нах бу, уьш ваххабисташ бу, уьш боьхамчаш бу бохуш, хьо Ӏаш ву, суннат бӀаьрга хьада дезаш воцуш. ТӀаккха. Иштта хуьлу-кх и бидӀат. Муьлхха дерг. Цара кхин чӀогӀа олий хаьа хьуна, цара кхин чӀогӀа олу-кх цара, уьш кхин тиларчохь хуьлу-кх. Вежарий дац, цхьа острый дац те, острый высказываться де дац вай, по-братски дуй, хӀана каждый семья чу дуй кхетий, да хилийла, нана хилийла дуй, бу, амма дӀадийцара годами тӀе ца лоцуш дуй кхетий. ТӀаккха, примерно, суна цхьа острый высказываться деш хилча, аса да, нана ду в любом случае. Суна хазахийта дац, кхечунна а лалуг дац, острый высказываться деш хилча дуй. Дала хьаделла ду, иншаллах, церан дегнаш, са а тийса дегнаш хьаделлар. Я вай дегнаш дуй гал ца далар са тийса дуй. Цхьа острый высказывание, цхьа аккуратно иза де ду вай вежарий дац. Цхьа иза дара шолгӀа момент, просьба ю шуна иза, братский просьба ю шуна иза. ХӀана, хьан дуьззина ийман хир дац аьлла де, хьуна де, хьайна дийзаш дерг хьан бусалба вешина хьуна ца дийзехь. Суна дийзарг иштта ду иза дац. Амма аша, ахьа, иштта иза важа аша яхьа, со кху чу дӀара а волуш, цхьа а проблема йоцуш. Мича ШолгӀа хаттар ду сан дуй, хӀинца, как раз касаемо этой темы. Отец дӀаваьлла дуй, Аллах гечдойла цунна, къинхетам бойла цунна дуй, мать те хӀинца сагӀа даккха кечлуш ю. ДӀадийцар бесполезно ду. Бесполезно ду. Но тем не менее, дас къарлуш со а вац. Цхьа чо кхайкха молтийш ду бу яхаш. Фу де деза ас? Вопрос ду. Фу, цхьа ширк хила доцу, цхьа де, Ӏилманчашна хьадийцарах, да-нана дуьхьал хьажа йиш йолуш бу дац вай. Вайн, яра некъ вайн бийза. Так, ты ингуш язин. Нет, я не ингуш, я могу вас язык. Ну, короче, я ингуш хилча, китаец хилча, вайн башхалла яц. Цхьа ораз де, я, походу, там сверху уведомление Ӏайнсей. ДӀаеккхаш моца. Короче, кхетар я сан хаттар, братка. Ламру вусу дац. Бе дац суна, ма баханчи. Не, бим, суна ду бе дац, со вегу дац. Суна ду бе. Ас боху дуьйна, со гӀалгӀай хилча, цхьа кхин отношение, я нохчий хилча, ну, всё, са. А, кхийта со Ӏаяхаш дигам, кхийта со дац, де, ва, сун ламру ву дац. Цун нохчи ву. Волчунаха. Валлахи, тахана хӀун дан деза аьлча, вай къахьега деза-кх, нис цхьа хӀума ду, мел чӀогӀа ахь къахьегахь а, АллахӀ дог хьан ца доьлли адаман, цунна дан хӀума дац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь цхьа бахьана адамо дийцича, цхьа бахьана хилча, адамиг, оцу адамийн дог хьаделла далуш хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деваша вуй, Абу ТӀалиб, цуьнан накъост хилла. Цуьнан царна кхаа шарахь догӀу тогӀе чохь, мацалла ловш, лечкъоле а бевлла, керста а воллушехь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен вешин кӀант хиларна, тахана-м оцу кепара хьуна нах тӀе а ца хӀуьтту. И ду хьуна доккха хӀума, валлахӀи, цу хӀуманна ойла еш Ӏийна со тахана, хьо уггар хьалха ала мегар долуш, хьан чуьра дуьйна дӀабуьйлла-кх хьуна дуьхьал бовла. Деваша верг, ден деваша верг, шича маьхча верг, хьо ваххабист, хьо хӀуьнах динарг, хьо боьха хӀума, хьо хьайн дайша лелайначу тӀера ваьлла хьо. Мелхано хьуна цхьа кхечу наха хӀума дуьйцуш хилахь, царна тӀе а товша, царна накъост хила дӀа а хӀутту. Хийла вай хӀокху тӀаьхьара 20 шар чохь хийла меттигаш ю-кх шичо, шича дӀавелла, вейтина, шича дӀавигайтина, ваххабист ву, муджахӀид ву, тӀемало ву, террорист ву аьлла, результат я. Деваш ву гайтина, кхидерг. Иза вайна лаахь, ца лаахь а долуш хӀума ду иза. Ткъа цу хенахь оцу мушрик наха доккхуш долу гӀо дац, хӀинца Абу ТӀалиб мушрик ву-кх иза. Мушрик стаг ву, и пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накъост хилла гӀарчӀ аьлла улле дӀа а хӀоьттина, цунна оцу даӀват дечу хенахь, цунна накъост хилла лаьттина, цуьнца мацалла ловш, цуьнца хало ловш, нах лелуьйш. Нах лелуьйш. Тахана вай царний мила ву тахана иштта лаьтташ, ахьа ойла йича? Даже динах кхеттам болуш берш эр ду-кх вай, динах кхетчи а, и кхетам болчара а царна, Дела, хьо Ӏад Ӏе, нах бу-кх Ӏад Ӏаш, вайга нислур долуш хӀума ма дац, хьо хӀун дан гӀерташ ву? Хьо Ӏад Ӏе, вайна оьшуш бацара и бала. Дера, со а Ӏад Ӏе, хьо а Ӏад Ӏе, ша верг а Ӏад Ӏе. Хазахеташ, проблемаш езаш, хӀун дина проблема хир яра те бохуш, лелаш ма дуй вай, сакъамлуш, делахь, цӀахь болчарна проблема хӀун дина йийр яра теша, я кхечун проблема мила дӀавигойтур вара теша, хӀун зе дийр дара те бохуш, цундела дуьйцуш ма дуй вай хӀара дуьйцуш дерг. Ахь цаьрга ладогӀа. Я гергара нах ца безаш, я чурмаш ца безаш. И дукха доккха хӀума. Оцу мушрик наха цхьа а динехь хилла а боцуш болу, АллахӀ цхьаъ вина боцуш болу мушрик нах гӀо доккхуш хилла-кх шен тайпана, тукхам, шен чур ву олий стага. Тахана бусулба бу а бохуш, годами, 50, 60 шарахь Ӏаш болу нах ахь цхьа хӀума дӀааьлча хенахь, уггар дуьхьал бовлуш берш хьан чурмаш хуьлу хьуна. Кхин оццул чӀогӀа Ӏовдал тамашийна хӀума ду иза, хӀоранна тӀе Ӏоттаелла хӀума ду-кх ша динах кхаьчча хенахь, чохь болчаьрга ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, гергарчаьрга цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, хьуна ву иза бохуш. Вай имамо-м ца до иза, я хьенехо-м ца до иза, муфтис-м ца до иза, вукхо-м ца до иза бохуша. Ойла е, тахана доьзалхо вуй, оцу доьзалхочалла, оцу шен дех-ненах дог лозуш, и шен да-нана нисдала лууш, царна дика болх хила лууша, шу юьртара имам хир ву, я цу махкара муфти хир ву, я кхин волуш, шу лулахь волуш волу деш волу цхьа молла хир ву, хьан дех-ненах дог лозуш, хьоьл чӀогӀа. ВаллахӀи, хир вац-кх. Цхьанне де кхечунаха, цуьнан чохь болуш болу, цуьнан доьзалх санна, дог лозур дац-кх. Иза вукху аро хьалаьцча, шен берах дог лазаш долу да-нана муха ду, оцу ден-ненан санна дог лозур ду цуьнан лулахь болуш болчу нехан хьан берах. Иза или цу махкахь болчеран лозур дац. Вай хӀун дуй? Цхьадолу хӀума вай хьекъал далахьара, дин агӀор вай ца дийцча, цхьа жиммал хьекъалш вай нийса далахьара, вай ойла еш далахьара, дукха хӀуманна тӀекхуьур дара адам. Делахь хӀокху сага доьзалхочо вон хӀума а ма дац шен бохуш дерг. АллахӀан Ӏибадат де боху кхо, нийса дерг де боху, суннат де боху, Ӏамал диканиг де боху, вониг ма де боху, нахана ма ле боху, нехан сий тӀе ма кхийда боху, хьарам долу кредиташ ма даа боху, риба ма лелае боху, эшаршка, ловзаршка ма лела боху, тӀаьхьа духар до боху, оьзда хӀума ма ду хӀара ша дерг дуьйцуш дерг аьлла, къобал хӀунда ца до хьан? Ша дерг хьоьга дуьйцуш дерг дика хӀума хилча. Муххале хьан доьзалхо, хьуна хьайна вовза ма вевза хьайн доьзалхо, иза муха ву, хьуна хьалха хьалакхиъна волуш волу. Цундела и дог дуй, АллахӀ субхьанаху ва таӀала адамийн дог дӀа ца доьллий, дан хӀума дац хьуна, вай кера хьан цхьа хӀума дац хьуна, вайна тӀаьхьа дерг дӀаалар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул чӀогӀа и Абу ТӀалиб нисвала лууш, тӀаьххьаллера и цуьнан са дала долчу хенахь, и Ӏуьллуш волуш, чу а вахана, шен деваша ла илаха иллаллахӀ алахь, АллахӀига хьуна гечдар доьхур дара ша бохуш, дог ца диллина цо цуьнга, аьллий цо, ца аьлла. Вай хьекъал царна дуьстича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀват дича, цо цхьана дийнахь дина ма дац и даӀват. И ша долу цуьнан, и пайхамаралла цуьнга доьссинчу хенахь, и ша йолу и миссия цуьнан пайхамаре дӀахӀуттучу хенахь, цунна гина, и ша дерг девзаш хила ма ву иза. ХӀетте а ца диллина-кх цо ийман. Цхьаболчара диллина, Хьамзас диллина, масалан. ХӀокхо ца диллина. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта и велча: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». «إنك لا تهدي من أحببت». Хьо хьайна дукха безаш берш нисбеш вац хьуна, боху Дала пайхамарга. Амма АллахӀа шена лууш верг нисво хьуна. Вай дегнаша, АллахӀана дика хаьа вай дегнаша хьал, вай дегне хьал АллахӀана дика хаьа, нийсо езаш верг мила ву, харцонна тӀехь дӀаваха лууш верг мила ву. АллахӀ цхьаннен зулам деш вуй? ВаллахӀи, вац-кх. Нахана тахана дин дӀадуьйцуш лаьтташ дуй? Ду дера. Дин дӀадуьйцуш, дӀакхачош, дийнахь, буса, хӀоран керахь ма ду тахана дин. ХӀоран керахь, къанвеллачунна а, жимачунна а, воккхачунна а керахь ма ду и лелаш. Автобус тӀехь цхьана дийнахь дӀавоьдуш, воккха стаг ву иза, 60-70 шаре ваьлла. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза. 60-70 шо хир долуш воккха стаг ву, и телефон чохь доцахь цхьа кубикаш дӀай-схьайтуьйтуш, хӀун ю ца хаьа суна, цхьа играх ловш воьдуш ву-кх иза. Оцу тӀе пӀелгаш Ӏуьттуш ду, бераш, бер санна. То есть и бохург хӀун ду, и цунна интересно ду иза. И кубикаш ловзор интересно ду цунна, а и динна а дуй цунна оцу чохь. Масалан, дӀаязйо-кх цо ламаз, я марха, пост, бен дац, хьан луъучу маттахь дӀаязъян долуш ма ду иза. Или ширк, куфрал, делахь, и бидӀат ду бохуш, и мовлид бидӀат ду бохуш, кхиниг бидӀат ду бохуша, 20 шо ду-кх суна хезаш долу, или 30 шо ду-кх суна хезаш долу, дан мукъане хӀун ду теша, хьажи со аьлла, ши дош дӀаязъян телефон чу. Тахана къанбелларш, жима, воккха, шаверг, группанаш йина, не то что телефонаш лело Ӏамар, группанаш йина, оцу группанаш чохь вовшийн общаться а деш, цу чохь приходаш еш, шайн махкахь, юртахь, оцу дуьнен тӀе дӀа мел долуш долу эладита роликаш чу а кхуьйсуш, охьа а хевшина, TikTok листать деш Ӏаш ву-кх дӀахьажолу стаг. А тӀаккха жахӀлал ю вайгахь ерг. Я дин тӀехь, вай дин деза а дезаш, вай дин тӀе ца кхуьуш, гатто ю вайгахь ерг. ХӀун ю вайгахь? Вайгахь ерг динах дӀадерзар ду, бакъдерг ца дезар ду. Цхьаболу нахана и бакъдерг хазарна кхоьруш, лергаш дӀа а къевлина лелаш бу. И бакъдерг ахь цуьнга ала а аьлла, цунна цо тӀелаца ша, и хезча ша тӀелаца деза дела, и хаза ца лууш лелаш берш бу. Цундела вай дан хӀума дац, яра уггар хьалха дуьйцуш Ӏаш волу со шаверг нисвелла, тайпа-тукхам шаверг гергара мел верг нисвелла, ас бохург деш дуьйцуш ду ас. ВаллахӀи, дац-кх. Я сан дан хӀума а ма дац. Сайн ницкъ кхочуш дерг, хӀун ду сан ницкъ кхочуш дерг, дӀаалар ду-кх иза. Сайчуьнга алар ду, хьайчуьнга алар ду. Амма уьш нисбар, иза АллахӀан керахь ду. АллахӀ Дала хьайниг нисвийр ву нийсо езаш волу бакъо дӀакхаьчча. И сайниг а, и нийсо ца еза цунна оцу шен тилар тӀехь дӀавода иза, масалан. Цундела къаенга деза-кх вай, дӀаала деза, къаьсттина тахана хӀинца хьайн да-нана, масалан, или чохь волу доьзал балахь, йиша-ваша далахь а, дуьненан хӀуманца ахь дуьстинчу хенахь, царна дика дерг хила лууш ву-кх хьо. Царна дика мел дерг хила лаьа хьуна. Церан аьтто хилча хазахета хьуна, церан могушалла хилча, и нана чу-ара ялуш, и могуш хилча самукъа долу хьан, и кӀел йисича сингаттам, бала хуьлу хьоьгахь. Ткъа иштта хӀокху дуьнен чохь долу кӀеззиг долу дахарехь а вай иштта сагатдеш хилча, церан даим хила долу эхарт нисдалайта, церан и тадалайта бахьана до-кх вай, и бахьана вай доггах дан а деза. Цхьаъ дӀааьлча, чекх ца долу иза. Цхьаъ дӀа а аьлла, ас дӀааьлла, дӀакхетийна, уьш кхетар йолуш хӀуманаш яц, боьха хӀуманаш ю, Дала дог дӀакъевлина хӀуманаш ю аьлла, охьахевшича гӀуллакх ца хуьлу цунах. Нагахь санна, ахь тахана Делан дуьхьа оцунна са а гатдеш, и адам нисдала а лууш, ахь и дӀааьлла делахь, и тахана цо и тӀе ца лацахь а, ахь аьлларг нагахь санна Делан дуьхьа ахь дина делахь, цхьа 10 шо даьллачу хенахь оцу хьан дашах цхьа лар йисса герга ду хьуна. Йисса а йисна хьуна. Хийла сайн, сайн шина бӀаьргана гина бу-кх суна хийла вежарий шайн чохь а йишийга тӀе духар ца дохийталуш, чохь да-нана ламаз ца дайталуш, цаьрга и дин дийца гӀерташ, и дин дуьйцуш, тергал ца веш, и цхьа а кепара юха хьокхуш воцуш хила волуш волу и кӀант а дӀаволу царна юккъара. ДӀакхелха иза, масалан, и дӀакхелхинчу хенахь, валлахӀи, оцу кӀанта ша дийна волчу хенахь баьхна долу хӀуманаш тӀехь нисбелла нах ма хаьа суна. Йижаршна тӀе духар доьхна. Да моьлуш хила волуш волу, да малар дитина, масалан. ХӀунда АллахӀ Дала и дуьнен чохь цо ша динчу хенахь, и доггах цара цо къахьегар, цо цуьнан эрна ца дахана-кх, цунна и ца гинехь а хьо дуьнен чохь волчу хенахь. Амма АллахӀа цхьана дийнахь цуьнан искренность юй, цуьнан искренность бахьана долуш, цо и Делан дуьхьа и хӀума дина дела, цунна пайда хилла-кх цунах. Цундела вай уггар хьалха ваьш, вай искренне хуьлий, вай АллахӀца царна йолуш йолу юкъаметтиг вай искренне хуьлий, тӀаккха кхидӀа дерг а искренне хир ду. Къаьсттина, Делан дуьхьа хила волу стаг вуй, Делан дуьхьа, тӀеман искренне хила волу стаг дуьнен чу дӀаваьллачу хенахь, чӀогӀа воккхуьйтуш нахана юкъахь. И йийцар чӀогӀа воккхуьйтуш, болуш болу пайда. Кхин нах бухках дуьнен чохь болчу хенахь хьуна хӀун вац хиъна а воцуш волу стаг, и вала ма веллехьа, долу дуьнено юьйцуша, цуьнан диканаш дуьйцуш. Иза хӀун ду, Аллах царна хин йолуш юкъаметтиг дика хила хилар ду иза. Со чуьра дӀавахча нийса дуй со дийна? Хьуна тӀаьхьа дерг цу юкъахь дакъа ца лацар ду-кх. Нагахь санна илла-билла дуьйцург, тӀелоцург, цхьа а хӀума кхеташ ца хилча, хьо оцу къа юккъе ца воду-кх хьо. Кхетий хьо? Масалан, илла-билла уьш кхеташ ца хилча, айхьа ца до-кх ахь Аллах реза воцуш долу хӀума. ТӀаккха ахь аьлларг дарий, дена-нанна муьтӀахь хила дезаш боху. Цхьа а шеко яц, дений, нанний муьтӀахь хилара, цаьрца дика хилара, церан гӀуллакхе хьажара, уьш керста балахь а, ваджиб ду доьзалхочун тӀехь. Амма цхьабакъ ду, оцу дас-нанаса Аллахьан хьакъахь долуш долу хӀума, динехь долуш долчу хӀуманна хьакъахь уьш дуьхьало еш балахь, оцу дас-нанас, масалан, ламаз ма де хьоьга бахахь, хӀоккхахь цхьа хӀума ду хьан лаьтташ, хӀун ду, оцу дена-нанна муьтӀахь хила боху Дала. Шена Ӏибадат де, хьайн дена, хьайн деца-ненаца дика а хила. ХӀокху меттехь ламаз ду Аллахьан хьакъ ду хьан. ХӀокху хӀара ламаз ма де боху, хӀокху хьо муьтӀахь хила везаш долу, хьуна тӀехь ваджиб долуш долу хьан дас-нанас. Ламаз дар ма ду хьуна тӀехь ваджиб. Ткъа цигахь ахь муьлхарг хьалха даккха деза? Цхьа а къовсам бац, цхьа а шеко йоцуша, Аллахьан хьакъ хьалха доккху ахь. Аллах Дала хьуна тӀедиллина иза, и мел чӀогӀа оцу дена-нанна иза ца дезахь а, мел чӀогӀа царна хала далахь а, иза хьайн ламаз доккху ахь. Иза, масалан, хьарам долу хӀума де боху хьоьга цара, къаьркъа мала боху цара, я бидӀат леладе боху цара, я риба лелае боху цара хьоьга. Ца доккху ахь иза, я сигаьрка оза, я зудче, масалан, йоӀе тӀедухар ма до боху цара. Иза меттигаш а муьтӀахь хуьлуш йолу меттигаш яц уьш. Дин агӀор долуш долу хӀумаш а, цара динан дуьхьал долуш долу хӀума, цара хьоьга де аьлла омра динехь а, иза муьтӀахь хуьлуш йолу хӀума яц, цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. Аллахь кхоьллина долу адамана муьтӀахь хила йиш яц хьуна, Аллахьан Ӏеса а хуьлуш. Иза правила хила еза бусалба стагана, шен дӀахӀоттийна. Аллахь кхоьллина долу адамана муьтӀахь да-нана далахь, кхидӀа дерг муххале а бу иза. Аллахь Дала кхоьллина долуш долчу адамана муьтӀахь хила йиш яц, Аллахьан Ӏеса а хуьлуш. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Абу Къудам. Ден велчера окружение разное ма хуьлу. Цу хӀуманна цхьа бага ца ваха, шен зулам ца гӀата, иштта хӀуманах кӀелхьара муха вер ву? Масала, бахьана муха хӀоттийта бакъахь хир дара? Валлахи, иза уже хӀора стаге шега юхадоьрзуш ду аьлла хета суна. Масалан, сайн хьал эр ду ас, со цхьа чӀогӀа ву аьлла дац иза. Сайна и хӀума нийса доций хиъначу хенахьа, со ма-дарра аьлча, цхьана хенахь ас айса а леладина хӀуманаш, со Ӏилма Ӏамо ваххалца цхьаъ ду моьттуш. ТӀаккха гергара берш, тайпана, тукхум, ша берг оцу хӀуманна юккъахь хилча, хьо хьалакхуьушшехь цу юкъа водар-кх дукхахьолахь. Тахана вай тахана кхетта, алхьамдулиллахӀ, тахана ца кхетта вай, вайна нийса доцу хиъначу дийнахь вай кхетта, тӀаккха вайх цхьа а вуй теша ала мегар долуша, цу хӀуманна юккъе ца нисвелла ваъ вац. Нагахь санна муха хьал ду, цу агӀор хьо нисвелла вацахь а, оцу бидӀаташ юккъе хьо ца нисвеллехь а, хьарам хӀуманаш чохь нисвелла бу-кх цхьаберш. Цхьаберш оцу хӀуманна дукхахберш цу бидӀаташ юккъе лелла бу. Оцу бидӀаташ юккъе ца лелаш хилларш хьарам агӀор лелла хуьлу. Уш, молуш, нахаца лелаш, масалан, шен ка яьлларг леладеш. АллахӀа дог хьадоьлла-кх адаман. ТӀаккха кхин хӀун ду гӀай хьуна ас тидам бинарг? Ахь хеттайтинарг хуьлу-кх хьох, ахь хьоьца мегар дерг дац. И мегар дерг чекхдолу хьоьца, хьан чурнаш балахь а, гергарнаш балахь а. Хьо царна уступкаш еш, динехь мегаш дацахь а, хьо дӀаводи, валлахӀи, хьо къакъ а олий, цара цу юккъера хьала ма валуьйтур вац. И къаьсттина оцу юккъахь хила а хила, оцу юккъера дӀавалар иза йоккха преступлени ю. И суна сайна хилла хӀума ду, иза Ӏилма Ӏамо вахале оцу юккъахь ша верг, гергарниг, массо а кхечанхьа ма-хиллара ша долу мохк аьлча санна, шай-шай кепара дӀахьуш ю-кх и обрядаш. ТӀаккха, естественно, цу юккъе нисвелла, цул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамадан волавелча, цхьа а бух бац, цхьа а хӀума дац ахь лелош ду бохуш, хӀинццалц хьан цхьа молланаш бу бохуш, нахана гергахь, юьртахь молла ву бохуш, лелаш болу нах, и хьал девза хьуна, тӀаккха хьайна девзаш Ӏад дуьту-кх ахь нийса доцуш долу хӀума. И Ӏаддитар саммо йоккха преступлени ю. Цу юккъе цӀа вахана а воцуш, цу юккъехь дакъа лаьцна воцуш волу стаг вац, цуьнан иштта а ца хуьлу иза. Хьо цу юккъе ваха а вахана, ФСБшникаш муха ду шайна юккъера стаг дӀа ца валуш, или воьду цара иза, дӀаваьлла цхьа хӀума хилча, атта хьолехь дӀаволуш вац царна юккъера. Иза хьо цу система юккъе а вахана дӀавалар, иза саммо йоккха преступлени ю, хьажий муьлуьйчу чӀогӀа страшно вуьйцу хьо. Страшно вуьйцу, галваьлла, ваххабист хилла, хӀара хилла, важа хилла, хӀара ца магадо, зуькар ца магадо, важа ца магадо бохуш. Ну, иштта, уьш реза балахь, бацахь, иза мегаш доций хиъначу хенахь, ас иштта дӀаӀаддитира-кх ас иза. Дукханах реза а боцуш, сайн чуьрнаш, гергарнаш ала мегар долуш, хийла кхерамаш царна туьйсуш, цхьа хӀума хилахь, хьан тӀехӀуьттур дац, хьан хӀуьттур дац, хьо тхох вац бохуш, масалан, совещанеш цхьаьна еш дуй, тӀаккха цхьаверг соьца царна хилла цхьаъ, тхан гергара волуш, иза иштта цхьа оза а лой, цу гӀуллакхах цхьа жимма иштта хӀуманаш дийцча или шен воккхаволу вешо иштта цхьа човхийча, цо леладора, шена лар тӀехь доций хууш, мегаш доций хууш. Иштта хӀораммо цхьа каждый стагах зависит деш ду аьлла хета суна хӀуманаш. И доцург кхин а дуккха а ду уьш. Масалан, день рождения хьалаьцча тахана. И день рождения ма дуй вай чӀогӀа цхьа болх бина леладеш. Хьо поздравить вокху. Ойла е, и день рождения ахь даздеш дац иза. Къобал деш дац ахь иза. Цхьа а хӀума дац иза. Ну, всё равно цхьа де хьалха ван гӀерташ, шолгӀа цхьа де дӀа а далойта ван гӀерташ, Дала декъала войла, и день рождения дош доций хиира вайн, делахь иштта цхьа шо дӀадаьлча иштта вайн юкъахь лелаш ма дуй и бохуш, а? ТӀаккха ахь хӀун до? Хьуна неудобно хуьлу хьайга, масалан, ненайишо, дейишо, ца хаьа суна, цхьа йишо связе яьлла, хьо поздравить вича, иштта цунна дуьхьал, Дела реза хила олий. И цара хьо юха шарахь а во, юха шарахь а во. Новый годца поздравить тхуна даьлча, ахь хьайца чекхдовлайтина хӀуманаш ду уьш. Ахь хьайца чекх ца довлойта и хӀуманаш, масалан, хьо поздравить ца во цхьаммо. Хьуна пожеланеш ца йохкой день рождения. Хьан дуй ца хаьа, уже вицло хьо. Хьан день рождения маца ду дицло хьо поздравить веш хилча. Цундела вай ваьш цу хӀуманна тӀехь цхьа жима серьёзно хила деза вай. Вай цхьа жима серьёзно вай дӀагӀерта и хӀума, валлахӀи, и хӀума дӀа ма долу иза. Цул тӀаьхьа нахана нормально кхета а кхетий, дисса а дуьсу иза. Вайна юккъахь тахана мел дуьсуш долу бидӀат, вайна юккъахь мел, вай динехь мел долуш долу хӀуманаш муха, хӀунда хьадогӀуш ду, хаьий шуна? ВаллахӀи ду, нахе дӀаалахьа, нийса кхетар бац. Имам цхьана маьждиге дӀахӀутту, цу имама цу чу хӀоьттинчу хенахь, цу чохь долу бидӀат, бидӀат дуй хаьа. Амма кхул хьалха хилла волу имамо хьадеана ду уьш, цул хьалха хиллачо хьадеана уьш. Тахана хӀокхо иза алахьа, хӀокхул хьалха хилла волу имамо ма магадора иза. ХӀинца хьо милчара ваьлла, хьо керла ваьлла молла ву эр ду суна, хӀара эр ду суна, важа эр ду, делахь суна хӀун оьшуш ду, кху наха и дийцарш бохуш, иштта кху тӀехь дӀагӀур ву-кх со. Иштта дӀадода-кх иза. Уже годами, годами иштта дӀагӀуш ду-кх вайн юккъахь долу бидӀат дерг, харц дерг, нийса доцург. Тахана цхьаъ имам гайта, иштта цхьаъ имам вуй вайна, дуьйцуш цхьана маьждигехьа, хӀай нах, хӀай, тахана мукъане самадовлий вай цхьа жиммал. Нахана уже вай хӀара ца дийцахь а, нахана интернет чухула уже хьакхочуш ду, нахана хӀара девзаш ду, нах вайн нийса кхеташ бац. Наха вайна хӀуманаш дуьйцу аьлла хотя бы цхьа подход яц, я вариант яра-кх церан тахана, гиний шуна, интернет чохь болу молланашка, ла хӀунда доьхуш ду вай цӀахь, цхьаннахьара Ӏелим нах бало ца безаш, царна дӀахьеха а Ӏелим нах бу-кх вай хӀокхахь, вай махкахь Ӏелим нах бу, дешна нах бу, интернет чохь хӀун ю, мила ю ца хууш йолчу нахе ла хӀунда доьхуш ду аша? А бехк хьайна бу. Хьайн бехк бен иза? Хьо тахана телевиденеш керахь йолуш, маьждигаш чохь прямой эфираш дӀахӀиттина камераш керахь йолуш, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума керахь долуш, дуьненан ахчанаш долуш, муфтияташ йолуш, массо а хӀума а йолуш, хьо Ӏаш волуша, интернет чохь мила ву ца хууш, хьо цхьа стаг простой долу цхьана дӀавахана волу, телефон хьала а латайо, я цу чу а волу, цу чуьнга лаха, ла хӀунда доьхуш ду цуьнга? Хьоьга хӀунда ца догӀу иза? Хьан бехк ма бу иза, церан бехк бац иза. Адам ма АллахӀ Дала шен фитратехьа нийсо езаш кхоьллина ду. Муьлхха долу адам дуй, цхьа бехвелла шен къиношца шен фитрат галъяьккхина воцу стагга, нийса долу хӀума дуй, и дуьйцуш верг интернет чохь валахь а, бункер чохь валахь а, миччахь валахь а, цо дуьйцучуьнга ладугӀу адамо. Амма хьо тахана рузбан хьехам чекхбаккха, зарплата хьаэца, зарплатан молла а хилла хьо лелаш хилча ца дуьйцу-кх. ДӀадийца нахана, дин довзийта тахана мукъане, аша и ца довзийтахь, нахана тахана девзаш ду иза. ВаллахӀи, биллахӀи, шуна и лаахь а, ца лаахь а, хӀора чу дӀакхочуш, хӀора чохь ладуьйгӀуш дан ма ду иза. Цхьаволчо нийсо еза а езаш ладугӀуш бу, цхьаболчара лелаш ладугӀуш ду, масалан. Вай и так нахала довла, хӀинццалц дика лаьтта вай хӀара хӀума къайладаьккхина, хӀинца мукъане нахана нийса дерг дӀадийци вай, хотя бы хӀара вай ду бохуш долу ШафиӀи мазхӀаб дӀадовзийти вай нахана алий. Цхьа жайна хьаэци нахана, так хьовсал нах, хӀинца дуьйна хӀара хӀума, хӀара хӀума, хӀара хӀума стаг велчахьа, вай дӀадоккхуш ду шуна. ХӀара хӀума мел чӀогӀа вай леладинехь а, хӀара нийса дацара шуна, иштта цхьа наха лелош хьадогӀу дела, нахе хӀума ца алийта, вай хьадеана ду шуна хӀара. Динехь бух болуш хӀума дац шуна. Облегчение ю-кх нахана. Нехан дуьхьа, къоман дуьхьа, махка дуьхьа бохуша, къамелаш дан гӀуллакх ца хуьлу ахьа, оцу къам паргӀат даккха, оцу къаммана, оцу нахана атто гӀо еш ца хилча. Тахана хьан чуьра стаг веллачу хенахьа, хьан 10 стаг сразу лахьа, хьан таро ю уьш дӀабохка. Амма доху хьан лулахь волу, баттахь 20 тысяча цхьана стройкехь вала хӀоьттина букъ таӀийна ахча доккхуш волу стагана шен чуьра цхьа стаг валарна цомгуш хилара боккха бала ма бу цунна. ХӀунда аьлча цуьнан яц и таронаш. Аша миллионашкахьа хьаладаьхна долу мехаш ду, и оцу тезетах тойнаш а дина, церан аьтто бац иза тахана. Оцу нахана атто бе, нахана нийса дерг дӀадийча, шуьга ладугӀур ду шуна тӀаккха наха. Шу маьждигаш хьаладузур ду шуна. Тахана вай маьждигаш мохо лоькхуш лаьтташ ма ду, туристаш хьаоьхуш, туристаша музей чу оьхуш санна, снимать деш. АллахӀ Дала нисдойла вай, тадойла вай хьал. Вай телхина доцуш ду вай хьал, ма-дарра аьлча. Хьал телхина доцуш ду, хӀара хьал керахь долу нехан бахьана долуш. Хьал керахь дерг бохург ду, оцу къоман болх керахь болуш нах хуьлу-кх, хьаькам верг, молла верг, муфтият ерг, динан урхалла, кхидерг массане ду уьш, и нахана оцу цхьа изменение я ницкъ кхочуш болу нах буй, цара хӀумма а ца до, цундела нах гаттонехь бу, нах цергаш хьекхош, жӀаьлеш санна, дарбелла Ӏаш бу. ХӀара цхьа круг ю, цхьа хӀуманна сингаттам болуш, цхьа хӀума долуш, шайн луъу-луъург дӀа а деш, церан, царна цкъа а дага а ца догӀу, делахь сан къомехь доллург ма забар яц, ма тишхьалла дора, ма хьовса дезар вара цхьа хьал хийца аьлла. Цундела иштта интернет чохь ла а доьгӀуш Ӏаш бу-кх нах. Ахи, цхьа мала дукхачарна интересно хир ду кхуза хаттар, хийтах суна иштта. Постоянно сомнение хилар, дика ду я дика дац. Сомнение, знаешь, в чём? ХӀинца Ӏа еш йолу Ӏамалан. Элементарно ламаз хилийла иза. Дика да. Хилийла, дӀадийша. Сомнение, в плане чего я хьайна ас? Искренность. Я искренне ву йоху со, сомнение йоху со. Искренне ду йоху деш долу хӀума. Лицемером вац хьо со. Иза васваса, и сомненеш адаман цхьана кепара хуьлуш а яц уьш. ХӀора адамийн хьоле хьаьжжина хуьлуш ю и васваса. Масалан, хьуна хӀинца къаьркъа молуш волу стаг вуй, къаьркъа молуш вуй, ламаз деш вуй, масалан. Къаьркъа молуш волу стагана ламаз дечу хенахь васвас ца хуьлу цунна. Ламаз оьцучу хенахь васвас ца хуьлу цунна. Цунна васвас маца хуьлу хаьий хьуна? Делахь дош дацара, нахах а эхь дора, Далла гергахь къа долуш хӀума дора, сийсаз хӀума дора, къаьркъа дита дезара ас олий, шен дегӀе къамел ма догӀура адамо. Оцу шен дегӀе къамел дечу хенахь, оцу адамана, цунна и васвас муха хуьлу хаьий хьуна? Цунна, делахь ву со дукха къаьркъа мийлина стаг, Делах эхь дора ас лелийнарг. Ас тоба дичи, суна-м гечдийр ма дац Дала. Со-м боьха стаг ма ву олий, цу кепара болх бо цунна тӀехь шайтӀано. Цу некъаца лоцу иза. ХӀунда аьлча и нисвала гӀерташ долу хӀума цу тӀехь новкъарло йо цунна. ХӀунда аьлча ламаз тӀехь цунна ца хуьлу васвас. Эхь, ламаз цхьа иштта чӀогӀа нисвала, тавала гӀерташ вац. И хӀокхахь тоба дан гӀерташ ву иза, цу тобанна тӀехь новкъарло йо цунна. Иза, масалан, кхин цхьа хӀума лелош волчунна, хьо боьха стаг ма ву, хьо къинош летош стаг ма ву, хьо сайпа волуш волу стагана, геч муха дийр ду, хьайна эхь ца хета хьуна бохуш, шайтӀано шен болх бо. Амма хьуна хаа деза, АллахӀ субхьанаху ва таӀала мел дукха къинош летийна и стаг валахь а, «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». АллахӀа боху, пайхамар, ахь дӀаала шен лайшка, шен лайшка дӀаалахь, шайн догӀмаш тӀехь дукха къинош летийна болу, дукха къинош дина болчу нахе дӀаалахьа, АллахӀе къинхетамах дог ма дила, АллахӀа массо а къиношна гечдеш ву хьуна. Шега тоба дина гечдар дехча, оццул чӀогӀа къинхетаме ву АллахӀ субхьанаху ва таӀала, АллахӀ гечдеш ву. Амма адамийн амал муха ю тахана, ахь цуьнга цхьаъ аьлча, цунна масийтта шо даьллачу хенахь дагахь хуьлу иза, новкъа а хуьлу цунна иза, къинтӀера ца вало иза, дог паргӀат ца долу цунах къинтӀера вала аьлча, вай адамашийн хьал иштта ду. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала, шен гечдар дехча, АллахӀа хьуна гечдеш ду цу къина. Иштта оцу къа деш волу стагана цуьнан шен кепара васвас хуьлу цуьнан. Хьо, масалан, ламаз дада гӀерташ ву хьо. Цхьа доггах суннатехь ма-хиллара ламаз эца гӀерта хьо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма эццара. Хьуна ламаз тӀехь васвас дан гӀерта иза. ТӀаккха ламаз даррай, ламаз эцаррай, иза васвас хила, чӀогӀа васвас хила йиш йолуш меттиг ю иза, атта долуш меттиг ю иза. ХӀунда аьлча цигахь количество ю, цигахь хиъчу меженаш ю, правый агӀо, левый агӀо, масала, корта, хи хьакхар, когаш билар, багай, мера, хи кхарзар, масане ду иза. Ламаз тӀехь шорта действеш ю вай еш, ламаз хьалтаӀар, тӀаккха рукуӀе вахар, рукуӀера хьалавар, сужуд дар, фатихьа, диъазза фатихьа дешар, масалан, диъ ракаӀат ламаз далахь, и шорта болх бу-кх цу тӀе. Хьо цу ламаз тӀе нисвала гӀертачу хенахь хьуна васвас до ша кепара. Делахь, масазза йилла те аса меже, шозза йиллина теша, я кхозза йиллина теша аса. Я ламаз дечу хенахь масазза дийши те, ши фатихьа дийши те, цхьаъ дийши те аса. Я хӀинца ахь юьйцуш йолу искренность. ЦӀенна Делан дуьхьа Ӏамалш еш ву хьо, масалан, цхьаннен хууш доцуш. Цу Ӏамалш тӀехь новкъарло йо-кх хьуна шайтӀано. Делахь, дуй теша аса уьш Делан дуьхьа еш? Рияъ-м дац теша, васвас-м, васвас хуьлу хьуна. Хьо нисвала гӀерташ волу, хьо тавала гӀерташ волчу хӀуманна тӀехь вай мостагӀа ма дуй иза. АллахӀ Дала мостагӀа дай лаца шайна боху, шайтӀа мостагӀа ду шуна шу иза. И мостагӀа хилча, хьан мостагӀа муха ву? Хьуна даим кӀелхиъна ву-кх иза. Хьан кайера йолуш йолу, масалан, шена тӀехь хьо тоьлур волуш долу-м ца толайта, хьуна кӀелхиъна ма ву иза массо а агӀор. Цу кеппара хьо тавелла, хьо АллахӀе вирзина, хьан Ӏамал талур йолуш йолу, хьан хьал талур долуш долу хӀума, и хьал та ца далайта, массо а агӀо хьо нисъеш, ахь таеш йолчу агӀонна кӀелонаш еш, васваса оцу кепара хӀора стеган, шен хьоле хьаьжжина, шен бараме хьаьжжина, хуьлуш васвас ду иза. Цундела АллахӀе деха деза, субхьанаху ва таӀала, и васваса дӀадаккхар. Васвас дӀадаккхар, АллахӀца гӀо лаха деза, тӀаккха Ӏуьйрин-суьйрин азкараш, ша хӀун доьшу хууш, царна тӀе ойла а хайтина, азкараш деша деза, шен ницкъ кхочу кепара ламаз керахь латто деза, тӀаккха Къуръан деша деза, шен аьтто болччара. ИншааллахӀ, АллахӀа цу бахьанашца ларвийр ву бусулба стаг. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, задай вопрос, можно подписать контракт на СВО, чтобы выйти из тюрьмы, потом дать им взятку, чтобы уехать домой, не участвуя в войне? Очень важно, задай, пожалуйста. Алла реза. ВаллахӀи, хӀара хаттар хьалха вай цхьа эфир хилла цу чохь, иза хьажалахь. Чохь волуш ву бусулба стаг. ТӀаккха ша арми вода аьлла, тӀам тӀе вода аьлла, контракт язйина, цига дӀа а воде, тӀаккха цигахь царна цхьа взятка лой цӀа вода боху. ХӀинца и хӀума дина, Абузайд, хьуна вевзий иштта а дина кӀелхьарваьлла стаг? Ца вевза. Иштта хила йиш ю иза, но взятка, скорее всего, дика йоккха хир ю аьлла хета суна, дика йоккха взятка. Ша вероятность ю аьлча, ю аьлла хета суна, но и динарг атта хьадуьйцуш хир ву аьлла ца хета суна, и ша дича, хӀунда аьлча шен гӀуллакх чекхдаьлларг вац. И шен таппале дина, ша гучу ма валахьара олий, адма Ӏай иза. Ша хила йиш ю аьлча, хила йиш ю аьлла хета суна, но и дина стаг суна ца вевза. И просто цхьа мела, иза иштта чекхдаьлча ма цхьана агӀор доккха гӀуллакх ма дарий иза. Нагахь санна, мо эр ду, набахти чу ара валавелла, оцу вешига и хӀума дан делча, масалан. Доккха гӀуллакх дара иза цунна. Вуьшта цигахьа, вала хьоьга хӀинца, дин агӀор мегий ца мегий аьлча, ахь бохуш долу агӀо мегаш хӀума ду хьуна иза. Даже иза вероятность елахь а, дан а деза иза, чохь волчо оцу кепара кӀелхьара валалуш ша валахь. Ну, и мел бакъ ду тӀаккха, кхидӀа дерг иза, Аллаху аӀлам. Но если динаца дуьстича, и дан йиш юй хьан, аьлла, тюрьма чуьра аравалархьама ю. И вопрос сама хӀинца, вопрос дац, как раз цхьана, даже хьожуш вара со цхьана, жайна доьшучу хенахь иштта цхьамма хатта Ӏа аьлла. И цхьа скриншот яьккхинера хьуна оцу тӀера. Гал ца ваьллахь. ХӀа, алхьамдулиллахӀ, хӀокхахь йолуш ю хӀара, хьажалахь. Ша вопрос. ХӀара хьалхе Ӏеламнаха дийцина ду и вопрос. Ал-Инджад фи абвабил джихад аьлла, цхьа доккха жайна ду, и джихадах лаьцна ша долу, и гӀанимат мел долу, и хӀуманаш дуьйцуш жайна ду-кх иза. Цу тӀехь цхьацца хӀума даладо цо. Оцу вопроса хьокъехь масъала аьлла дала: اختلف أهل العلم في الأسارى من المسلمين يقاتلون مع العدو عدوا غيرهم. Ӏеламнехан къовсам баьлла боху. Ӏеламнехан къовсам баьлла бусулбанеха йийсар бина, бусулбанеха пленниш буй, церан хьокъехь. Цхьа мостагӀа вуй, цхьана мостагӀчун царний вукху мостагӀан дуьхьал тӀом бан. То есть, хьо дӀалаьцна болуш болу мостагӀий, цхьа кхечу мостагӀчун царний тӀом бу церан, хӀокху мостагӀчо олу хьоьга, хьо шайца тӀам тӀе вагӀахь, шаьш хьо дӀахоьцу хьуна олий. Цу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. فرخص الأوزاعي في ذلك إذا شرطوا لهم أن يخلوا سبيلهم إذا فتح لهم. АвзаӀи бохуш, баккхий Ӏеламнах, хьалха-хьалха хилла Ӏеламнах ву иза, АвзаӀи, имам АвзаӀи аьлча вевзаш. Цо аьлла, цо паргӀато елла, то есть магадина-кх цо. Нагахь санна оцу керстанаха, хьо вуьгуш болу керстанах буй, цара бехкам хӀоттабахь, вай толам боккхий, оха хьо хьалха, оха хьо дӀахоьцу хьуна аьлла. Хьо тхоьца тӀом бан волу оцу мостагӀчун дуьхьал. Оха вай толам баккхахь, оха дӀахоьцур ву хьуна аьлла. ТӀаккха, فإن لم يشترطوا لهم ذلك لم يكن لهم أن يقاتلوا إلا أن يخافوا على دمائهم. Амма цара бехкам ца хӀоттабинехь, то есть цара бехкам цунна ца хӀоттабина, хьалхавуьйтур ву аьлла, дош ца делира цара, цунна дӀахоьцур ву аьлла. Иштта далахь-м бийр бац хьуна цо боху цаьрца тӀом. Нагахь санна шуна тӀе а летта, масалан, хьо тюрьма чохь ву, и тюрьма йолчу метте оцу гӀазкхашна, масалан, тӀелетта-кх кхиниг. И тӀе а летта цигахь, ахь дуьхьало ца яхь, цу мостагӀчун царна дӀа а хӀоьттина, вукху мостагӀчун дуьхьало, ахь дуьхьало ца яхь, хьан цӀий Ӏано мегаш, хьан цӀий тӀе кховда, хьан сий тӀе кховда мегаш хӀума далахь, иштта меттехь дуьхьало йийр ю хьуна боху цо. Иза АвзаӀи некъ бу иза. Цара хьуна дош деллехь, дӀахоьцур ву аьлла, мегар ду аьлла. Кхиболу Ӏеламнаха хӀун боху, имам Ахьмада, масалан, тӀаккха имам Ахьмада и санна дерг аьлла боху цо, иза Ибн Мунзира хьахдина иза. Нагахь санна, хӀара дика хьагуш дац суна хӀокху лахахь дерг, тӀе куьг диллина долуш. Доцца аьлча, имам Ахьмада и санна дерг аьлла: وكره مالك أن يقاتلوا على مثل هذا. А имам Малика нежелательно ду аьлла, иштта хьолехь тӀом: ينبغي لمسلم أن يهريق دمه إلا في حق. ТӀаккха там болуш дац хьуна боху цо, бусулба стаг вуй, оцу бусулба стагана там болуш дац бакъдолчу агӀор бен шен цӀий Ӏанадар. Бакъдолчу хӀумангахь бен шен цӀий Ӏанадар, Делан новкъахь бен цӀий Ӏанор там болуш дац хьуна. ونحوه قال أصحاب الرأي: لا ينبغي للمسلمين المستأمنين أن يقاتلوا معهم إلا أن يخافوا على أنفسهم من قبل أن حكم أهل الحرب هو الغالب. ТӀаккха иштта кхидӀа а ду и къамел ахьлу раъй, Абу Хьанифат мазхӀабехь болу Ӏелимнаха, цара бусулба стагана там болуш дац и санна болу тӀом бан аьлла цара. Цаьрца царна тӀом бар мостагӀчуьнца царна. Нагахь санна шайн догӀмашна кхерам болуш хӀума цигахь дацахь, шайн догӀмашна кхерам балахь, церан кера а бан, масала, кхаьргара хьа а баьхна, цара дӀабигина, я кхин а вон хьал далло, я церан сий тӀе кхийда цхьа агӀо балахь, тӀаккха шайн дегӀ лардеш тӀом бийр бу цара. Иза цара бахьана муха лаьцна, и тӀом тӀе гӀуш болу, и мостагӀ вуй, уьш ша тоьлла балахь. Ткъа имам ШафиӀис оцу хьалийцина болу нехан хьокъехь аьлла цо, бехкам бу аьлла цо. Цаьрца тӀом бахь, чтобы хӀара освободить вийр волуш. Иштта, юхара жайна яздина волу Ибнул Манасиф олуш Къуртуби. Цо, хӀинца Ӏелимнехан мнениш хьахаийна боху цо: «فأقول إن الوجه كراهة القتال معهم. فأقول إن الوجه كراهة القتال معهم، لأن قتال الكفار إنما شرع لإعلاء كلمة الإسلام ودعاء إليه، لا إعلاء الكفر على الكفر». Цо боху, и нежелательно хилара, иза ша и олу боху цаьрца тӀом бар, керста цхьана мостагӀчун, царна ван а вахана, вукху мостагӀчун тӀом бара, иза нежелательно хилар, цу новкъа тӀехь ша а ву, хӀунда аьлча тӀом а иза АллахӀ дош лакхадаккха, ислам дин лакхадаккха, цу хӀуманна узаконенно ду вайн тӀом бар. Амма цхьа керстаналла вукху керстаналла тӀехь толадан я лакхадаккха, и Ӏалашо йолуш дац хьуна аьлла цо тӀом бар бохуш дерг хӀума. Иштта хьал ду, Ӏелимнаха и вопрос хьалххе хьехадина ду. Цунах, тахана современный долу хьоле ахь и вопрос доссош хилчи, массо а агӀо учитывать йина. Масалан, цаьрца контракт йина, хьо дӀавогӀу аьлла, хьо цу чуьра ара а ваккхийтина, дӀа а вахана, или цига дӀа а ца воьдуш, на месте хьо волчу тюрьма цхьана дехьа а вахана, кхин кхечу гӀала дӀа а вахана, цигахь и цу цига буьгуш болчу нахана цхьана ахча а делла, цо маьрша воккху хьо. Амма цхьа хӀума ду шуна, и санна хӀума нагахь санна илла-билла деш хилахь а, цара дош делла, цара освободить вина, взятка елла аьлла, цу меттехь паргӀатваьлла стаг ца Ӏар. ХӀунда аьлча оцу керстанехан мекарло чӀогӀа боьха ю церан иза. Цара хьо, масалан, тахана цхьана а взятка а елла, хьо маьрша ваьллехь а, церан цхьадолчеран муха хуьлу, кхечун результате хьо дӀало цара. Иштта тюрьма чуьра тӀам тӀе вогӀур ву аьлла, контракт йина араваьлла ву хьуна и накъост. Цо дуьйцур дац ахь шена елла йолу взятка. Ахча даккха меттиг ю хьуна хьайна а, короче, тӀам тӀе вуьгу алий, кхераве, дӀа а виге. Цо ахча вахьадуллур ду хьуна цхьа жима, хӀума таса мега хьуна бохуша. Иштта нехан цӀий моьлуш Ӏаш бу и нах. Цундела, со паргӀатваьлла, со маьрша ваьлла аьлла, цу метте паргӀатваьлла Ӏа ца веза стаг, бусулба стаг сема хила веза, цигара дӀавала веза. Шен ницкъ кхочучу кепара цу махкара вада веза, иштта аьтто шен балахь. Валлаху аӀлам. Сайн хетарг боху аса. Делахь, иштта хила бен мегар дац иза. ХӀунда аьлча иза даже цо ахча дала ца деза, хета суна тӀаккха. Ахи, иза тӀаккха цхьа хӀума алаш, кхийца, тӀаьхьа ца кхийса со дац, тӀаккха мула мнение тӀе товжа веза. Масийтта мнение ма яра йийцина насчёт этого. Сор делахь, вушара вистхилийтина. Хьуна ца хезира моьтту, къамел деш вара буза. Иза ша ара а ваьлла, хӀинца действительно, Ӏаддуьйтур ву боху, иза чӀогӀа маловероятно хӀума ду иза, ша цхьа чӀогӀа цхьа лаккхара цхьа связь яц. Иза вита а, ца вита а под вопросом ду. Уьш къегӀа а бина, цу чуьра ара а ваьлла, цигара цхьанна къелавала а вац. И еза аьлла хета суна. Уггар гӀоле дерг. И хир ду-кх царна вообще цхьанне дена ахча ца луш. Вуьшта хьан цхьа чӀогӀа лакхара связь яцахь, хьо Ӏаддуьйтур ву боху, иза чӀогӀа маловероятно хӀума ду, хӀунда аьлча цу цӀахь цара ца лелош хӀума дац, и саг цига дӀавига. Просто инзаре дукха хӀумаш леладо-кх цара массо а агӀор дай. Хьоьца зуда бераш связь дуьйли тхуна, хьуна наркотикаш подкидывать йой тхуна. Иштта массо а агӀор дан болх беш бу-кх уьш. Цундела хьо паргӀат доьгӀна цига Ӏийр ву боху, иза чӀогӀа маловероятно хӀума ду, даже хьан цунах гӀуллакх хила боху ду-кх иза. Цундела сразу ара а ваьлла, уьш Ӏеха а бина, ахча а ца луш, цигара цхьа тӀетаӀо агӀо яц, къелавала агӀо. Илха еза аьлла хета суна, со вели. Халид ибн Валид аьлларг тӀаккха муьлхарг харжа деза элира-кх ахь. Иза ас иштта хӀунда дийцира, цхьа мнение АвзаӀи мазхӀаб, цо цара условия хӀоттайнехь мегар ду боху цара, цо мегар ду аьлла иза иштта мостагӀчуьнца тӀом боху. Амма вукхара, масалан, иза нежелательно ду, лаххара бала нежелательно ду аьлла, ас и хьахора цхьа категорически цхьа запрет йина, цхьа илла-билла аьлла хӀума доций хаоьцучу Ӏелам вопрос хьехадина ду. Амма делахь а, юха а тӀаккха тахана долу хьола тӀедоссо, и ма-дарра цу тӀедоссо цара аьлларг кху тӀе догӀу аьлла, иштта и решение яц цо йинарг. ТӀаккха цунах некъ буй цигахь Ӏелимнаха иштта хьахбина, и санна долуш долу хӀума тӀеӀоттаделла аьлча, общем, основа хьехийна ю, амма каждый ситуаци тахана оцу стаго ша таллам бан безаш ду иза. И санна долу хӀума деш далахьа, чётко, масалан, хӀу меттехьа цхьа план юй, любой хӀуманна цхьа план хила еза. Ткъа цара царна контракт йина, масалан, дальше мича гур ву иза? ТӀаккха взятка елчал тӀаьхьа цӀа вахуьйтур ву иза, я кхидерг, дуккха хӀуманаш ма дуй цигахь, я даже и взятка а яла хӀума дӀадаьллачал тӀаьхьа муха хир ю цуьнан положение, запрет о выезде ю, яц, паргӀат воккхий, маьрша воккхий, кхузахь кхин хӀун ду хаьий хьуна, опасно дерг оцу стагана. Цо контракт йо, вогӀу аьлла. А контрактин и тюрьма чуьра араваьлла валахьа, хӀунда ву тӀам тӀе вигархьама араваьккхина ву иза. Цара хӀун дан йиш ю? Взятка елчо, да, взятка елчо, цунна цхьа шай, цхьа хьан-хьанна а луш ма яц и взятка. Допустим, взятка оьцуш верг цхьа шен влияние йолуш ву, и бахьана долуш цо, как бы, цу юккъе ца вуьгу иза. Или оцу СВО юккъе нах буьгуш волу стаг ву иза, цу циге главный верг. Цо Ӏад вуьту иза. Ну, получается, циге вахана вацара, тӀам тӀе вода аьлла араваьлла ма ву яра. Любой момент такхарна цхьа маста ма кхеттехьа, розыске кхуссур ву-кх и стаг. То есть тюрьма чуьра оцу хӀуманна араваьлла вара иза, я шен положенный йолу хан яьккхина вац, я, то есть риск ю цигахь аьлча, риск йоккха ю. Что цара иза просто так валойтур вац аьлла. Ну, риск цигахь хӀун ю, единственное, я тюрьма чу волларам кхин оццул доккха дац, хӀунда аьлча и так цу чохь воллуш ву иза, просто тӀам тӀе, цул тӀаьхьа, маьрша ваьллачул тӀаьхьа, тӀам тӀе а вигина цара чу а кхоьссина, ваьхьа дагахь баллам хир бу-кх иза. И волчарна хир бу, делахь тюрьма чохь Ӏийна хилла валара иза, и шен хан яьккхина аравер вара-кх иза аьлла хетар ду, масалан, цунах и ша йолу и тонкость шаьш уьш учитывать дина. Даже вай ма-аллара, оцу чуьра ша аравалале шен цхьа кехатан, кхидерг кечам бина, шен цхьа некъ хьажа вадар. Самый гӀолехь дерг вадар. ВаллахӀи, цхьа хӀуманна тӀехьа ког дӀабаккха тешам болуш нах ма бац уьш. Нахана тӀехь йоцуш йолу харцо тӀе а кхуллуш, доцуш дерг тӀе а кхуллуш, тахана, субхьаналлахӀ, дин лелош болу нах дӀа а бигина, и Шелахь дӀабигина болу и кегий нах дӀа а лахбина, шайн дин лелош, шайн бусулба нах бу-кх уьш. Бусулба нах бу уьш, цхьа хьарам хӀуманаш лелош нах бац уьш, нахана юккъахьа гӀиллакх-гӀуллакх долуш, наха дика цӀе а йоккхуш хилла нах бу уьш. ХӀун деш ду? Цхьаболчарна наркотикаш тӀе кхиссинай, вукхарна важа тӀе кхоьссинай, цхьайолчарна хенаш туху гӀерташ хьийзаш бу, цхьаберш тӀам тӀе бигайраш бу. Цундела тешам бу аьлча, тешам бац, боций цара хьагойтуш ду шуна. Апти Висаев вуй, Висаев Апти, 15 шо ду моьтту суна, 15 шо ду я 13 шо тюрьма чохь а даьккхина, ойла еш, араваьлла волу стаг мел даьккхи цо, 2 шо даьккхи цо, 3 шо даьккхи паргӀатонехь а волуш, юханехьа, харцонца юханехьа чу а воьллина, хӀинца 17-18 шо хан юханехьа тоха гӀерташ, я пожизненно тоха гӀерташ, и хӀума кегабеш, пока решение хилларг 17 шо дара моьтту суна цуьнан. Иза а ву юха важа кхин цхьаъ, Мухьаммад яра моьтту суна цуьнан цӀе, цхьа ведда аьлла, тюрьма чуьра ведда аьлла. Дукха ю и случайш. Вайна цунах масал хила деза. Вайна цунах масал хила деза, оцу мостагӀчун мекарло перешагнуть ян еза. Хьо царел хӀиллай долуш хила веза. Уьш использовать бина, хьайн маршоне вала хьажа веза хьо. ТӀаккха АллахӀ Дала гӀо дойла и санна хьолехь болу вежаршна, йоккха риск ю иза, бакъдерг дийцича. И санна долу хӀума ас сайга аьлларг хилча, и рисковать, нагахь санна цхьа яккхий хенаш тоьхна, 5 шо, 7 шо, 10 шо, цхьа хенаш йолуш хьал далахь, ша ду иза рисковать дар. Амма цхьа 2 шо, 3 шо, 1 шо, цхьа иштта хуьлий яккха тюрьма чохь ялахь, ас сайга аьлларг хилча, и хӀуманаш рисковать ца дойтуш, хьадӀойтур вара. Валлаху аӀлам. Ай, 5 шо хилча новкъа дац хьуна иза. Цу чу хьайн холодильник, телевизор ма йолуш, хьайн нормально ма олехьа дац. Яла, хилли оцу чохь ваша. Цига вахана дац де, хоттули къо керш ца кеча, хьанна ца витал. Хилли о набахти чохь. Хилла кӀезта, хаяьккхина ас. ТӀаккха. Европа, Матушка Россия. Хьо Европехь тюрьма чохь хилла моьтту суна, действительно. Да, со гӀуз хилла ду, брат. Вай долчу дехийта, цӀаккха ца хилла гӀо. Дала лардойла-кх массо а бусулба стаг оцу чу кхачарх, цу чу дӀа буьйса яккхарх. Амин, амин. Не, иштта ца, ас мо общий, иштта видимость гамаги нисун, ас иштта де, ас кигнан, иштта. Кхи Ӏаях дайцан. Ца ерду аьлла хӀума дац чу дийца. Ну, а бохуш дерг шеко яц, тюрьма чохь Ӏар. Оцу дӀа а вахана, это гуш ду-кх вайн тахана цигахь. Ну, кхузахь долу Ӏалашо тӀом бан вода аьлла яц цуьнан, вай юьйцург вероятность ю, цига кхача вероятность ю аьлча ю, ну, кхуьнан тӀам тӀе ваха цхьа цига Ӏалашо йолуш ма вац иза, шен кӀелхьарвала Ӏалашо йолуш ву иза. ТӀаккха цигахь а тахана гуш ду-кх вайна. Мозий санна, и дронаш царна, и тӀе и гранаташ кхуьйсуш цара просто вовшах бохуша, играх ловш санна, играх ловш бу-кх уьш, ма-дарра аьлча. Живой играх ловш бу-кх уьш. Не, в любом случае, само, тийша смысл яц, ча тийшал царех, сум ца тийша царех. Царниг да сех ца тийша, да, царех муха тийша. Делла жал тешахьара ваха олуш цхьа хӀума дара-кх вай. Ну, яц, брат, кнагасна. Дале вообще даже дага мудайт, ладно, бобулуш ты. Аз нет, нет, газ тухуш, чу да, ич гуля дон. Диарс я вижиш подирсе еш, я хӀума хавчик хӀума ца ет шутуг вац. Вежарий, дукхагӀа дӀабоху хало тӀе кхаьчча. Дика хир ду, вежарий. Вежарий, боцуш гучубовлу-кх, там ца бовлу берш. Иза дика яра, мила а валахь, сай аьлла хилийта дара ас. Дела, иштта меттахь гучуволу-кх, действительно. Действительно, болу вежарий мел гучубовлу иштта меттахь. Хьуна тӀе цхьа хало тӀеӀоттаелча хенахь, церан хьал хьаьжжина, иццехь гучудолу-кх иза. ТӀаккха, действительно, цхьаболчеран чӀогӀа хьал тишло иштта меттехь, бусулбаш дӀавигча, цуьнан хьал хатта а ца хӀуттуш, кхидӀа дерг дуьйцур дац, делахь цуьнан хьал муха ду те аьлла, и хатта а ца хӀуттуш хьоле волуш верг хуьлу. Я хьуна кхин цхьа иштта хӀума гӀо-накъосталла хир дац аьлла хеташ верг, цхьа дагахь доцучу кепара, цхьа а шена хӀуъа хилахь а, гӀарчӀ дӀагӀуттий хуьлу, цундела бес-бесара хуьлу хьал. АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай, АллахӀа нийсачу хӀуманна тӀехь чекхдовла иман, тавфикъ лойла вайна.